Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru. Mashalli wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in nama ba'du. Kula biasa kaya ora ana apa-apa. Wong kula sing alime biasa. Kula dituduh bid'ah tenang mawon. Arti tenang mergo tak anggap wis biasa mawon. Nabi mawon nanti dituduh napa bid'ah, ora usah semangat. Hujah ahli sunnah, ora usah hujah, biasa mawon. Tapi saya pastikan bahwa ngoten niku biasa. Mulane kula suwun nek sampean dadi kiai, dadi ulama aja geman monis wong Islam sing lagi susah. Iwau misale traweh biasa, nek takoki tiyang traweh sunat ya sunat, Ramadan pisan ya traweh. Lha tapi tiyang niku mboten traweh padahal ngeten-ngeten. Ya apik nek dene menawa apik ra traweh mbaya mergawe sing ngoten. Sebut itu jenengan ngendikan kok ora jelas. Ya ora jelas kowe malah dadi pangeran ngger wong ape mbok hukumi somonge ngono. Nah, cara bapak riyen ngoten, anggere ana wong brengkel bapak ngoten. Mbah aku dhewe ora pangeran dadi ora mendesak ngukumi. Lah nek aku pangeran tak hukumi, ora pangeran ada ngukumi bar ora wis jare bapak. Nah, kita ini kan ndak Tuhan, ngapain tuh mendesak ngukumi orang lain? Kita tidak ahkamul hakimin jika kita kan kita ini anak analis, tukang analisa. Kowe mergo hasud, mergo drengki, mergo kowe lagi dadi imam, dadi nak sing traweh sithik keberatan. Jajal kowe di rival kiai, sing kiai iku sing makmum sithik terus kowe seneng. Wah, langgar iku sing makmum sithik, pancen ra disenengi wong kiai iku. Nak sing makmum aku akeh, pancen mbok ancam ra akeh. Wape mbok ancam. Mulane kula niku biasa traweh nak teng langgar kula padahal langgar kula niku paling kathah sing traweh. Tapi iki sene tak gandani mak. Nak wonten udzur, nak wonten udzur ya mun satraweh mak mun dipaksa. Mosok Gus Ramadan pisan gak nak wonten udzur ge prae ya meniku. Ya perkara niku khase ulama iku aja sampe majibno barang sing mboten napa wajib. Itu berat. Nggih napa? Berat. Nah, mulane iki sirine kena apa Rasulullah gak tahu azan. Dadi adzan be imam ku apik. Adzan. Nek nuruti sunah Rasul lah. Nak ngono ora usah adzan, mergo nabi ku ora tau. Adzan, edan kabeh sak donya. Lah nek kepengin persis nabi ke aja geman adzan, mergo nabi gak tau. Adzan. Dadi nak terus kowe aja dadi makmum, mergo nabi ku dadi imam. Terus piye donyane iku terus dadine iku. Mergo alasane sunah nabi. Nek kula suwun biasa mawon nggih, sementing aja maksiat. Men nganti kula sing dilarang Islam niku maksiat. Mane kula gadah guru nek ana santri tirakat poso mboten seneng. Sing penting aja maksiat. Kowe tirakat terberat ku sing penting aja napa? Maksiat. Barang-barang sunat itu dilakoni ya kena ora ya napa? Mulane jare Imam Nawawi, hadis paling jelas ning liyane kewajiban hadisul Arabi. Iku wong Arabi kan wong goblok, baru kayak goblok nak takok vulgar. Ya Rasulullah, saya ini mau tanya kamu jangan tersinggung. Jadi dia datang dari Bedui takok, ayukum Muhammad, sapa di antara kalian Muhammad? Terus dari sahabat-sahabat yang paling ganteng, dan dia takok, ya Muhammad si jangkar den, saya ketemu sama utusan kamu. Terus utusan kamu bilang katanya kamu itu Rasulullah, benar ya kamu Rasulullah? Iya saya Rasulullah, gak kurang ajar tuh ya betul. Terus kata utusan kamu, katanya dalam aturan agama kamu itu saya harus sholat 5 kali ya satu hari. Ya, pas 5 kali ya. Dia sumpah, wallah la azidu ala dzalik wala angkus. Demi Tuhan saya tidak akan nambahi dan tidak akan mengurangi. Tiap Nabi nyebut dan puasa Ramadan, ya. Enggak ada yang lain, enggak. Yang wajib hanya Ramadan. Demi Tuhan saya tidak akan mengurangi dan tidak akan nambahi. Kau wae pokoke dinyang pas. Pokoke kabeh dinyang pas. Jadi itu mulai tentangnya. Tapi dawai Nabi apa? Aflaha. Jadi orang itu bejo. Wong itu dakhalal jannah. Padahal janji la azidu ala dzalik wala angkus. Tiap diwarai Nabi demi Tuhan saya tidak akan nambah, tidak akan ngurang. Nanti sampean aja niru kula maghrib ya pas, isya ya pas. Kula sering damuk bojo kula, Gus, ulama mbok qobliyah abadiyah. Aku iku dhek eling hadis Arabi. Tapi sama aja niru kula. Tenan kula amun tiru mboten saya. Tapi kula ya ora perlu niru
jenengan. Jadi itu kan itu bahaya kalau saling niru itu bahaya. Kalau saling niru artinya akan KW kan. Kalau KW 1, KW 2 kan masalah. Jadi nggak usah saling nopo niru. Terus tenggene Torekoh Mulamatiyah itu dulu ada Torekoh era Imam Sa'roni sebelumnya. Makanya di Manaqib ada ya Mulamatiyah. Itu ada Torekoh orang-orang soleh yang nggak pernah sholat qobliyah. Gara-gara dia itu hidup di satu komunitas sama masyarakatnya itu bekerja. Dia hanya sholat fardu saja. Tapi udah jadi wali. Gara-gara mensyariatkan tolabul halal itu fardun ala kulli muslimin. Sementing wong do kerja golek rezeki sing nopo halal. Sakniki walian, wong korupsi bangun masjid, bisnisnya gelap apa ya senengane umroh. Jadi tolabul halal rapati diperhatekno, tapi sunnate artis rezekine komblodor yang kok hasilnya tinggu umroh. Macam-macam. Sunat-sunate digebut. Ya wis mbok sawalam muga di sepuro pangeran. Mergo cari ruhen nak ayu pantese kok ora disiksa Gus perkara. Kula cek eling kula di kanca santri ini santri jan santri kula oleh kadang iki wong ya bener. Dene delok film-film Amerika lho, film-film kados. Dene senengane delok film barat, kados Titanic, Sandra Bullock, kan delok film. Pas iku perang Irak. Dene ngakoni mek ngaji kula, santri kula. Gus kula badhe jujur mbek jenengan, tapi ampun seneni. Tiyang Madura. Dadi nate melok ngaji kula teng mriki, ngaji mahal riyen. Apa, Jeng? Kula nak ndelok Jos Bus, Gus. Iku kowe tok kafir harbi ne, Gus. Tapi nak ndelok wong kafir ayu bintang-bintang film kok koyo ora harbi, Gus. Lek ora kajar. Ternyata, Gus, ngukumi harbi yo butuh elek barang, Gus. Ya kita ini kan punya nafsu. Punya napa? Nafsu. Ya mulane nak kowe ana pembantu, kok mecahno piring. Iku mbok amuk mesti ra krana pecah piringe. Mergo wis mecahno piring mbek elek. Paham ki. Kowe iso ngamuk wong ayu. Mecahno piring lah. Lah saiki lho Mustofa wae iso bayar lho guyu kok. Artine ngene, ketika kowe dedale, kenapa mus pembantu mbok amuk? Lah yang nyekel piring hati-hati Gus ana tamu mecahno piring. Mesti mbek elek. Mergo umpama sing mecahno wong ayu, sing kowe berharap cintanya, kowe iso ngamuk. Berarti salah mecahno piring ta eleke? Eleke cuma ke bebas sok suci, salah ya krana mecah napa? Piring. Ya gak usah munafik akoni. Niku nak jenenge manusa. Tekan nyebut alasan wae kadang bodoh. Saiki ana wong katokan cekak numpak GL, cahe wayu numpak cekak, numpak GL. Terus kowe anake sapa? Wong kok luput suwuk. Mergo ora dulur. Ora keluarga. Jajal iki misale anak. Gusti jalan sepurane sing jembar. Padha salah, tapi hukume itu. Kowe nak ro bocah nom ning perapatan gak wong liwat kan muangkel. Bocah ning perapatan gak wong liwat. Suatu saat kiai iku dikabari niku wonten putune jenengan. Muga-muga di sepuro pangeran. Piye wong padha ning perapatane bareng krungu putune. Lah itu sing dialami Nabi Ibrahim alaihis salam. Jadi Nabi Ibrahim kalau cerita niki cerita ben nggih pelajaran nggih jenengan bahwa kita meskipun nahi mungkar itu mesti ana nafsune. Nggih nahi mungkar wae ana napa? Nafsune. Nabi Ibrahim ini cara kitab hikam nggih. Ning gone bab tiyang sing mukasafah kok gak di rahmat al-ilahiyah itu dianggap maring rusak Islam. Nabi Ibrahim diangkat pangeran ning alam malakut. Bareng diangkat pangeran ning alam malakut dipertontonkan sama orang-orang yang tukang maksiat. Terus Allah tanya Ibrahim, menurut kamu mereka yang tukang maksiat diapakan? Bunuh saja ya Allah, karena mereka makan dari rezeki engkau tapi maksiati engkau. Mbak pangeran dituruti dipateni. Sampai 3 kali kejadian, ya maksiat itu mulai zina macam-macam lah, pokoknya yang enggak bener-bener. Mbak pangeran dituruti. Suatu saat walhasil Nabi Ibrahim itu nyembelih anaknya Ismail. Anakmu sembelih Ismail. Protes habis. Huwa samratu fuadi itu buah hati saya Gusti. Kok kon jenengan kon nyembelih ku piye? Kowe keberatan nggih keberatan Gusti niki anak kula. Jawabe pangeran, kowe gak eling zaman tak angkat ning alam malakut. Nek ana wong maksiat ngene-ngene mbok kon mateni tak turuti. Bareng aku ngongkon kowe kok mbok pikir. Kowe pas ngongkon aku ora tak pikir, ora usah ngongkon kowe kok mbok pikir.
Terus Ibrahim jawab, "Lah niku anak kula Gusti." Wong-wong iku ya kawula aku. Sama aku gak gelo ke usul mutan mateni. Lah saiki ketok. Bener cerita hikam iku ketok. Nah, soal alasan dita'abud ya kita orang Islam pasti ibadah demi Allah. Tapi regani loh. Maslahat sing diatur Allah kanggo kemaslahatan niku regani. Ojo terus gak ros, pikirane wae urusan ora penting-penting pikir, ora entuk dhuwit dadi pengamat. Padha-padha ngamati hukume Allah. Lho kula biasa lho nganti ape turu Mas, kepengin turu sinau. Niku akhire ra turu sinau. Tangi turu kok ana ilmu sing janggal ora iso turu. Mergo ya seneng. Mesti paling gak nang ketemu Allah hak kene donya apa? Bakas hukume jenengan. Kan penak. Nah, misalnya gitu, orang dunia itu apa? Bakas makhluk. Bebas sing dunia wae sapa? Bocah ora jelas kabeh. Nah, tujuane Islam iku liyukhrijal ladzina amanu wa amilus solihat minadz zulumati ilan nur ya sudah. Berarti minal muskilat wa minal masyakil ilal makhraj am tasalum khurjan fa kharaju rabbika khair. Kalau kamu nyari jalan keluar versi Allah itu tentu yang lebih. Pokoknya ngaji jalalain ejek ning kene, insyaallah luwih gampang. Mergo sekali kok ning omah mau piye? Askinuhuna nempatno sira kabeh guna ing nisa ilmu talaqat min khaisu sakantum sing sirane manggon sira kabeh ba'da masagine iku misale sebagian panggonan sira kabeh wis dipegat ya normale ora saumah miwustikum saking kemampuan sira kabeh. Lha iki ning Jawa ya ora kena karena dari awal kok askinuhuna malah kowe sing manggon omahe bojomu. Saatikum tegese kejembaran sira kabeh atfu bayan au badalun mimma qablah bi adadil jari lan balene huruf sing ngejera wa takdiri mudhaf lan amkinata saatikum panggonan sing sak mampumu. Lama ora kok perkara dunaha kang sak ngisore saat iki. Kowe nek nganggokno bojomu ya omah sing layak, umpama mbok nggon iku ya pantes. Aja pepes mbok pegat uta kok gubuk riyot pinggir jembatan. Ya ngono iku ora ngregani wong. Iki jenenge lama nah. Wala tudaruhuna lan aja madharati sira kabeh guna nisa litudai iku sebab ngrupekno sira kabeh alihna ing atase nisa. Ail masakina tegese kira oleh ngrupekno ning tempate. Fayah tajna moko butuh sapa nisa ilal khurus maring metu awi nafaqati butuh nafaqah. Fayah tadina moko nebus sapa nisa minggu sing sira kabeh. Iki ya adat Arab. Nang Jawa ora kebayang. Ning Arab ono adat ngene iki Mansur. Wong wedok sugih. Ku nak yo pegat ra mbok pegat-pegat ya mbok baro. Nganti dekne inisiatif khulu. Lah nek khulu adekne sing bayar. Enggak ora kebayang padha kirene kok. Sing arep-arep khuluke piye? Paham ya? Iki adat Arab. Sing wedok iku sugih. Lah mau megat rugi. Tapi mbok kecewakno terus bendone inisiatif khulu. Lah nek khulu ra kowe entuk dhuwit. Lah iku jenenge fayaf tadina ingkum. Nah ning Jawa ora ono lho. Kene padha kere. Ya kere ketemu kere khulu piye. Fayaf tadina moko nglakoni fidak. Mesti fidak teng mriki napa? Khulu. Atus fimaf tadbi atus ngene kenapa? Fimaf tadbi. Akhirnya Mas kita gede 1 juta tapi aku pegat. Oke terus lagi. Sarokokane oke pemain 1 juta. Lah Jawa ora ono lagi niki ora ono. Padha kene Mas piye oleh gertak piye? Nggih. Padha ra duwene. Berapa nih kan padha kene kan iso gertak-gertakan. Ya jadi iku apa jenenge ditadiyek, paham Mas? Apa ditadiyek cah wedok itu dirupekno sampai akhirnya fayaf tadina mingkum. Akhirnya dekne di inisiatif nglakoni napa? Bayar fidak khulu nggih. Wa in kunna lamun ana sapa nisa ulati hamlin wong wedok-wedok sing meteng fa anfiku mongko nglakoni infak sira kabeh lih nang atas nisa hatta yadona. Sing nglahirno sapa nisa hamlahun nek nglahirno raimu. Ya sing metengi kuwe Mas wis pegatan iku kudu mbok biayai. Mergo ning wetenge ana raimu. Ya. Ora. Ya ana raimu tingkat ana ndasmu barang. Mongko lamun bocah kok disudon. Maksudnya wis mbok pegat lah, tapi kan ana raimu ning gore kandungane iku. Paham ya? Lah iya, mulane kudu dibiayai. Lah kenapa ya mergo ana raimu ning gone. Pain ardo namun kalamun nyusoni sapa nisa laku manfaat ke sira kabeh auladakum tegese nyusoni ana sira kabeh minuda sakit desa. Maksudnya lever kuatire ngemiku. Maksudnya ku oleh sudon kok nganti ngono. Ardo ora laku mesti kene nyusoni anakmu. Tapi redaksi di ardo aku wedi utekmu ngeres. Oh, masuk kene ora yo ora ngono le, Bapak. Kuatir, maksudnya kuatir kowe iku utekmu salah tompo.
Maksudnya nyusoni anakmu demi kowe piye ku anakmu. Tapi sing disoni bayi lho, bayi. Wah, aku yakin sebenarnya akhirat wong suci nek ketemu tetap protes. Mau jenengan iku aja suudon ngati ngono. Teng Jawa kula tunggoni ora ana segoblok niku. Ora disani bapake. Paling wong suci iku ora kowe ya, iku. Lah santrimu iku. Ya, sudah. Aku sering lho sinau mbek wong alim kula nu menangi Mbah Mun ngutus sinau. Yo menangi mbek Pak Kures mau ngalim-alim. Nek ana tafsir ngene iki ono wae. Nek ono wae yo do tersinggung disudoni nganti ngono. Kan pancen fa'in ardona laku. Ya dadi ardona laku ora kok nyusoni bapake iku ora. Nyusoni anak, sing anak iku raimu iku lho gam. Ya tak baleni sakjane kan wis pegatan, tapi piye kan ngandung anakmu. Lah iku dibiayai, sing disusoni yo anakmu. Ardona laku. Lah iku tafsirane auladakum minhunna. Ora lakum ke langsung nyusul. Jawab, Mbah Suudon nanti. Yakin sebenarnya akhirat tetap protes. Mbah Suudon jadi kira-kira kok. Kira tau lucune jalanan gak tau roh. Entar pati sinau pancen ora roh. Nak kula ya roh. Ngono ae maksudnya. Ki tau roh lucune jalan ora tau kan? Kan ora tau sinau koyo aku. Lah iya. Repot. Orang bapak dia musuh. Dia dipekan musuh. Iya, panjang tua kan. Keras. Dipekan dia musuh. Musuhnya anakmu nih. Balik nih. Musuhnya anakmu. Ini berkasih. Kepala Pak Yusuf. Tapi maksudin nemen sampai diterang lebih auladakum minhunna. Kuatir. Ora kuwe sing nyusu iku ora. Anakku. Oh, nek Imam Suyuti. Kulo nu nate Mas, ngipi ketemu Suyuti jan tak keken. Aku cek eling wae. Mulane sok ben ketemu tak takokno sing ngene iki sing disudoni iku sapa. Mesti jawab. Ora kuwe, ha iku lho sing ngarep-ngarep. Sing ngarep-ngarepmu lho. Fa in ardona mongko lamun nyusoni sapa ni sak lakum kedue anak-anak sira kabeh. Dong ya. Utawa nyusoni anak sira kabeh sing ya demi kowe piye-piye iku anakmu. Awaladakum tekse anak-anak sira kabeh minuna sing nisa faatuna mongko ngeki sira kabeh nek nisa ujuruna ing opahe alat itu ngatas sing masih wis mbok pegat piye disoni iku anakmu ya kudu dibiya ya ngono malah bantu ya anak dia juga wah medhit dalil wa tamirulan gawe rembukan sira kabeh ben aku antarané sira kabeh ben guna bi ma'rufin klan apik masih wis pegatan nak urusan ya sing apik bijamilan kabeh fi hakil aulad ing ana bitawafuk lan cocokan ala asrin maklum misale pantese piye apa sing pantes alal itu ngatasi nyusoni wa inta asartum lamun kangilan sira kabeh tado yaktum dise kangilan sira kabeh flir ndam nyusoni famtana among komo sapa ala bimnal ujrah bapak ya welek mau ngopahi wal umulan mo sapa mboke min fi'li saking lakoni irda fasatur di umoko bakal nyusokno lahu demi bapak ya coba bapake sapa ukhra wong wedok sing liya lalang nyusoni anake lho ora malah ana wedok liya sing nyusoni bapak. Aduh. Sele nerangno rai-rai iki. Bang. Mulane kula nu nak ramulang maksud wedi ngomong gak paham. Mulane kula nu sakjane kepen pensiun tapi ya mulane mubalek ku ngaji sik ya opo. Dene wong. Bapake tenan. Ya sepakat ya wajib ngaji wong alim yo. Bahaya tenan yakin yo. Bahaya kok terus diartekno nyusoni so. Ya pokoke nak fatwa sing umum ya, ora raimu ibadah. Pokoke aja bakas sing aja ngene-ngene. Pray.
Perisi balik ngaji sih. Ngaji sih. Ya aja nerangno sing jlimet-jlimet ayo. Pokoke serah raimu ibadah. Engko nang fasatur diulahu lil ab sapa ukra. Maksudnya ya muni lil ab apa? Maksude iku ana wong liya nyusoni anakmu tapi demi kowe. Ora kowe sih. Iki apa le? Jawab. Ora salah nyasar. Paham salah. Ya Allah, mulane kula paling bahagia anak ngaji. Kula paling seneng ngaji. Tapi wiridan yang kemanten, Mas. Aku ndonga pisan, mek kowe ndonga ping setahun iki jak mandi aku pisan. Ya ora krana sombong, kula nu jarang. Kula abang ngoten niku setuju Mbah Bukhari. Mbah Bukhari tau ndonga pisan mandi terus gak tau ndonga. Aku isin kok tau njaluk langsung di sembah dike. Anak kowe ndonga terus ora apa-apa. Ora mandi wae no. Selesai mesti. Ya, aku nak ndonga sanut kangkang iso amin mel amin. Tapi kan di urusan dhewe pangeran. Mel umum mel loro aja. Golek rezeki untuk Batam. Bojonegoro Batam. Sampai ke Malaysia. Subhanallah. Arab Saudi. Wala tukraulan ora kena den mukrono sapa al ummu sapa ibu ala irdo ing ngatasi nyusoni walat sing ora cocok bapak. Lin fik supaya nglakoni infak alam mutallaqati ing ngatasi wedok sing dipegat wal murdiat lan wedok sing nyusoni anak. Ya, wong wedok sing nyusoni sapa di saat ini sendiri kejembaran min saati. Saking kejembarane dosa ya disesuaikno. Wa man disapane wong kudira den paringi diparingi rupek eduika tegese paringi rupek ali apa rezeki man. Falyun fik mongko tetep nglakoni infak sapa man mimma atahu. Jadi pangeran ora toleransi medhit, pangeran gak toleransi medhit. Semua itu sesuai kemampuane. Ketika ana wong melarat wa mang qudira ali rizku, Allah ora terus ngendikan ra usah nafkah tetep falyun fik mimma atahu. Iku nunjukno nek pangeran gak toleransi wong medhit. Apapun keadaan kita harus ada yang dirasakan orang lain. Di sini apa alladzina yunfikuna fis sarra wa dharra. Mulane aja kefikiran mereka medhit. Aku dhewe ora mampu. Dia kebutuhan dhewe medhit dalil apa medhit. Aturane Quran ra ngono. Tetep yunfikuna fis sarra wa dharra. Wa man qudira alaihi rizqu ya tetep fal yunfik mimma atahu. Ora kok terus gugur mboten tetep harus yang melakukan apa? Infak. Paling fik mongkong lakoni fasoman mimma atahu ala qadri ngatasé kemampuane ikilah man kudira ali rizku. Layu kalifura merdi-merdi sapa nafsan ilama kecuali perkara atakang paring sapa Allah ha ing nafsan. Dan ra ono critane wong ra duwe blas ya ora ono critane, tetep ada kemampuan. Saj'alu bakal gawe sapa Allah badha usrin sause kangelanem apa gawe yusron ing kegampangan. Pekerjaan teman-teman gawe sapa Allah ing man sing kudira utawa man sing tau kudira bil futuh kelawan kefat pira-pira kebukaan. Waka ayim koratan dan birang-birang desa ya teka ayen kaful jari kaf huruf jar. Dakhalat kang buka huruf jar ala ayen ngatasé ayen gimana kam. Pirang-pirang desa waka sirim nal qura atat kang duraka apa qarya. Asot tegese maksiate apa qura yakni ahli tegese ahli qura. Iki maksudé surika. Desa kok maksiat, sing maksiat ya penduduk. Ono. Kene lah ya ora nganti dipikiran ngono lho, Mbak. An amriya sanging perintahe pangerane qarya. Wa rusulihi lan utusan-utusane ikilah Rabbia. Fahasabna mongko ngisap ingsun ha ing qaryah atau ahlal qaryah fil akhiratil akhirat. Wa ilam tajik senajan to urung teko apa ikilah akhirat. Mergo ditahqiqi wukuha krana nyatane wukuke akhirat. Nah iki kan tak rusak terus tak hisab. Lho jaring akhirat kok jenengan hisab. Maksudnya gimana? Mergo ditahqiqi wukuha karena akhirat itu mesti nyata, boleh diredaksikan fi'il madhi padahal belum terjadi. Oh, kayak wong lagi rabi lho Mas dadi kandhani. Sing sabar nek bojomu judes. Kan mergo tahqiq. Mesra mau pirang wulan paling. Nganten anyar pirang wulan saiki joki ra modern pirang wulan mesrane. Joki ra modern. Suwidi mesrane nganten dhisik saiki. Tapi ra ro karepe, ora ana bulan madu ra ro karepe, mesra apa ra ro karepe. Yo. Suwi tapi ra ro karepe. Nah saiki kan gua ya. Ono bulan madu, ono macam-macam. Gak suwene suwi dhisik tapi ra ro karepe. Terus tukarane saiki mulai rapati mulai mripatmu niku. Pokoke mulai ngomak ngamuk. Lindas. Tolong ulang cepet men. Sepakat. Padahal iki cah saiki, berarti jadi trauma dhewe.
Pertama kesandung kan muni hati-hati. Sesul mripatem ngono. Lha iku pirang wulan ngono. Pasar, Bos. Sepasar. Orang Sepasar kira 36 dino. pasar itu selap. Ora Jawa. Selapan. Gak umumnya pirang dino nih. Wah. Nak dudo terus kelangenan manja. Iki kan dudo dadi kelangenan, Pak. Lah ya misalnya kayak ono nganten ancar kan wani ngandani sing sabar mbek bojo. Kan pertama dikandani janggal ya. Kan pasti ku mesra-mesrane kan. Tapi sing wis nglakoni ngene kan iku litah kiki wae. Belum terjadi tapi pasti. Lah akhirat koyo ngene iku. Koyo cerite bojo iku mesti terjadi. Ngono lho maksud. Lho kula nate iki kisah nyata ono nganten anyar rejek di balamu. Kak, nganten iku ngono iku lagi seneng-seneng gak nganti pirang dino semuanya ngerang sing wis kawak-kawak langsung ilang nganti pirang gaya nyata tenan bar 3 wulan 4 wulan bener jenengan Mbah ngono ku diceritani semua sing tuwek iki seneng padha wae lah itu kan kita ngomong belum terjadi tapi nah litah gitu ya mosok sak selapan cok cepet temen ora ono. Suwi to menurut tahun apa khayal iki ono. Iku wis mulai kesandung muni mripatem ya. Nak sing muni hati-hati ku, Cek. Hati-hati. Ono sing amati elek, Mas. Pokoke anggere dhuwit sumbangan teh. Berarti ngukure ra wektu ya. Agar buahane iki jek, iku jek tertib. Tapi nek buahane entek mulai. Bener di, berdasar waktu apa penghasilan? Maksudnya ini kan ilmu kudu didiskusikan. Gak usah isin. Anggap aja apa? Kayak debat calon presiden apa? Ya ini kan ilmu, isu sosial harus diomongno ae ben. Penghasilan aja digandeng terus. Naik aja, nak penghasilan aja. Makanya mau nanti cowok. Laku dewi. Allah karim. Survei. Lah iku oleh, maksudnya barang mustakbal diomong nang redaksi madi. Fahasabnaha hisab itu kan terjadinya di akhirat. Dan diredaksikan Allah pakai fi'il madi. Itu ndak apa-apa mergo li tahqiqi. Nerangno kowe gak dipadakno gak sih. Ngono yo nerangno babon bareng nerang. Tamsile koyo ngono iku tamsile iku niki. Hisaban kelan hisab sadidan kang banget. Wa adabna lan lagi padha adaban nukro kan terjadinya nanti, tapi diredaksikan pakai fi'il madhi. Lan nyiksa ingsun ing Korea adaban kelan sisa nukron kang banget berarti. Bisukunil kaf nukron wa dhamiha nukuron. Fadhi antegese banget angele utawa banget repote wa utawi adab sing nukron utawa adabun sing nukron iku ada benar siksa neraka. Pada kat mung ngicipi sapa Korea ahli Korea wa bala ndak akibat urusane Korea ukubatahu. Tegese ngrasakno ing siksane Allah, bahkan ana ana apa akibat urusane hadil Korea iku khusran iku tuna. Khasaran tegese tuna wa halakan lan rusak. Ada nyediakno sapa wa lahum maring kabeh ada ing sisa sadidan kang banget takrirul wa'id utawi bolan baline ancaman taukidun ngekeki taukid. Ngekeki penguat fataku mongko wedi sira kabeh ngawa ya ulil albab he wong sing dene akal ashabul ukul kena di akal ya normale wedi wong sing di donya iku Allah kok kowe malah wedi pejabat wedi makhluk wedi ya ambek pangeran iku sing duwe donya fataku ya ulil nek kowe di akal wedine mbek Allah ora makhluk di negara pati di akal nggih monggo lho kan dhewe fattaqwa ya ulil albab nek kowe duwe albab wedi ya mbek Allah nek rapati yo duwe ya monggo termasuk wedi bojo berarti rapati ulil albab tapi nek wedi bojo mergo perintah Allah ngapiki yo lumayan berdasar keamanan masa ana wong lanang nganti nyapu mek gedhong anak nah ana video tak tuku nek video. Wah enak muni pas ngono video Mas. Aku gelem nuku video ini. Pokoke yo sing di video iku dol ning aku tak tuku ta. Natural. Sesuaian. Aja gawean lho ya. Oh ketara ya, gawean asli ketara, tetep ketara. Tuku Mas ya. Aku tuku 1 juta ki monster wis 3 juta. Sopo sing orisinal lho ya. Syaratnya sarongan tok ora klambenan gitu. Beda kan. Bariku menjupuk penteran Mas. Wah apik ngono. Kisah-kisah ya.
Isa angel ning jero. Tambah. Apa? Pani piro anak ambek Isa? Wali juta. Nah, ambek Isa 2 juta nih. Dia sarungan, gak kelambenan, nyapu, gendong anak. Nah, jare Ki Mansur, nak ambek Isa 2 juta nih. 2 juta kok wong 36 ki piro? Wani piro? Kalih 8 nek. Ki wani piro? Wani piro? 1 juta berarti piro? Songo wis. Wis cukup gue ngerame gini. Cukup timbang mbok rewangi mimpin wong nganti kok jedah. Ngumpuki koper. Ngejongi koper. Aku nyapu. Timbang numpuki koper meliti jedah sampai Madinah. Pulang pergi. Ono koper ilang sing damuk iku ya. Aduh sakit Mas. Anak gue ini. Ya iku wae praktekno apa? Sarungan tok gendong. Belajar ya belajar. Nah ambek pas ngono cek domel-mele bojomu, aku wani 5 juta. Maksudnya posisi ngono. Cek bojone pas apa ngamuk. Iku larang meneh iku. 5 juta nih Bang. Lho nek iya ya aku kas lho ora transferan, duit manual. Wo luwih gaya manual lho. Manual iki Mansur ya. Kok teloso tadi. Apik mono yo. Gua gawe ngene terus. Gitu anak. Kedalah pas sampe diamuk. Anak belajar bisa. Ya Allah. Di saya cerita wong damu ibu jodoh dadi wali. Nak saiki udah dadi setruk. Cerita-cerita kitab dhisik Mas. Nak damu ibu jodoh kan dadi wali. Saiki ora ya. Brandeli. Pokoke enak wedi Allah jenenge ulil. Nek ra wedi Allah berarti rapate ulil. Alladzina amanu tegese wong sing iman. Nak tun dadi nak adil munada bayan untuk dadi atof bayan lahulil munada. Jadi ya ulil albab itu sapa alladzina aman. Qad anzala teman-teman nurono sapa wa ilaikum mari sira kabeh zikron ing pengingat. Rupane huwa Al-Qur'anul Qur'an. Rasulan lan Allah ya nurusna rasul tegese Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Mansubun bi fi'lin muqaddarin wa arsala rasulan. Yastu kang maca sapa rasul alaikum ayatillah. Lan kula nu seneng mulang. Kena wiridan rong iso persis Rasulullah. Tapi nek mulang niku ana miripe Kanjeng. Mergo Kanjeng Nabi iku rasul sapa yatlu alaikum ayatillah. Jadi ciri utama rasul iku sing macakno Quran. Dimacakno Quran sing alaikum, jadi ada yang baca, ada yang mendengarkan, dan itu tentang hukum. Apa tentang hukum. Mergo terusane mubayyinat utawa mubayyanat bi fathil ba, mubayyanat wa kasriya mubayyinat. Kira-kira napa gimana? Mubayyinat. Kamar mereka takut. Nah, iki bukti nak mulang ilmu ngene memang. Iki bukti nak tentang mulang ilmu. Liyukhrijal ladzina amanu wa amilus solihat minadz-dzulumati. Contoh gampang ini rungokno tenan. Betapa barokahnya ilmu. Ya rungokno barokah. Dan ini tidak tentang semaan, tidak tentang baca Quran sendiri. Dibacakan ke orang lain dan murni hukum. Misalnya barokah iddah ini tadi kan tentang apa? Iddah. Misalnya enggak ada iddah. Wis bayangno bojomu ayu, wis ora usah bayangno elek. Elek kan faktual. Bayangno sing ayu. Ki di bojo ayu Sri misalnya jeneng. Nah, bengi iki mbok pegat. Iki kan dina Rebo ya? Rebo mbok pegat. Utawa ke rabi Sri bojone wong. Ketika kamu rabi iddahnya belum selesai, ana manine zaut awal. Ana manine zaut awal, engko wis rabi wis ngebet langsung mbok kelonin neh. Walhasil delalah sing lahir iku manine bojo dhisik. Kaya apa kowe ngrumat anake wong. Iki baru kayak ada iddah kan kepastian rahim bojo sing mbok rabi ku ora ana manine wong bersih. Betapa barokahnya Islam. Lho misale ra ono Islam terus rabi terus kowe dhewe wis kere ngrumat anake wong. Raine ra mirip kowe, kelakuane ra mirip kowe. Ngundang kowe abah. Waduh. Waduh. Lah anak kowe kiai diundang Gus, disangka anakmu. Padahal ora. Wah, loro. Tapi baru kayak ono iddah, iku jelas iku anakmu. Mergo ketika mbok rabi rahimnya wis bersih. Maksude Islam kudu ngono iku, nguntungno wong akeh. Mesti nek wis rabi sing mbok rumat yo anakmu. Nah, itu jenenge semua itu keluar dari masyakil, semua keluar sangka muskilah, sangka problem. Dan Al-Qur'an mbok waca tok lan dawuh Mbah Mun Islam nang Qur'an muk tilawatan, ora imaman wa hujjatan.
Ndak boleh. Semaan ya tetep semaan, tapi kudu ono ngaji ngene iki. Guling-gilingan semaan iku ibadah bitilawah. Mang maca Quran iku ya ibadah. Tapi untuk keluar minal dzulumatin niku ngaji ngene iki. Ngaji mbek wong alim maksudnya. Ora mbek wong balik ora cukup. Nak masalah ngaji hukum mbek wong balik gak ora cukup. Oh, itu. Sing blas hasud ha. Gak cukup Mas. Masalah mu balik lara duwe lho, nyalin nerangno ida ora duwe. Teko ning majelis ngaji ibadah, roh raine ndekne ibadah. Gak ngarah Mas dene ali misale jajal lagi pidato ngene ning Batam misal. Dados idah niku wonten kalih. Wonten sing disebabkan mati, wonten sing disebabkan cerai. Nak sing disebabkan mati mulai kabeh yakin. Yo gak nyali. Ngomong apa? Oh, apa? Tolak wonten kalih, roji kalian bain. Wak bain ngeten. Tuh kan. Nak wong alim hebat, wong alim ku keramat. Nerangno ngono iku iso gelem. Lah keramate meneh yo tetep payu. Ya kok ngaji bingung-bingung yo payu enak wong alim. Lho padahal yo wong alim tetep keramat. Lho wayahe ngene, wawan-wawan bisa ngaji. Kok rene. Jam turu yo ngaji, jam bingung yo ngaji. Yo ora gak keramat yo. Nggih, jam 4. Nerangno hukum. Idah ngene. Wong pure yo ngaji. Wong pure ngaji. Wong bingung, wong numpang ngaji kabeh. Wong ngene tagihan. Ngene tagihan. Jajal pikir umpama ora ana idah, Mas. Jajal. Kowe iku ngeloni wong sing ngene ngono iku sono manine. Zaud awal wong liya. Bareng lahir ngundang kowe abah. Kayak apa sakitnya kita? Ruwet terus. Tapi baru kayak ono idah itu selesai. Kan sing bangga to mbek Islam, coba bangga mbek penghasilan. Ya sing bangga mbek Islam, coba bangga mbek penghasilan. Dari jual Islam. Sing seneng mbek agama kula niku masya matur wonten anjen mbek Islam mau. Umpama ora ono idah itu kayak apa? Karena idah kan enak. Terus Allah nak gawe idah Mas, polane iku mesti 3 bulan, 4 bulan, 10 hari atau waktul hamli. Mergo itu pola yang mudah dikenali, no? Misalnya gini, ada perempuan pembohong, misalnya ada perempuan dia sebetulnya hamil dari zaut awal. Ngono ini dawe awal ora dawe aku. Dia sebetulnya hamil dari zaut awal. Tapi kalau dia ngaku hamil idahnya lama karena hamil kan harus waktul hamli. Wis nang kesusu Rabi Munib misalnya. Nah, butuh macone ora butuh donyane misalnya. Allah itu mesti gaya pola itu ya, idah kan kemungkinan kan apa yang wala iya isna minal makhid kan 3 bulan, lam yakhidin jadi 3 bulan, mutawafan ada 4 bulan 10 hari, walawatul hamli kan bisa 9 bulan, bisa 6 hari, bisa kayak mau sing kasus mau. Ya kamu kan lagi lahir langsung selesai kan? Nah pangeran gambar wong wedok sing pembohong Mas, wala yakhilul lahunna ayaktumna ma khalaqallah fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yaumil akhir. Logikanya gini. Ada perempuan dengan zaut awal itu dihamili, posisi jelas hamil dia. Kalau dia maklumatkan hamil kan idahnya nunggu watul hamil, maka dia pura-pura tidak hamil. Nah, dengan pura-pura tidak hamil kan dia idahnya kan hanya sagak salah satu kuruk dulu. Ya polanya ya polanya bisa 3 bulan, tapi kan resminya salah satu kuruk kan 3 kali masa suci. Polanya rata-rata ya 3 bulan. Pola loh ya, ya enggak mesti. Paham? Kan bandingannya kan kalau ngaku hamil harus nunggu 9 bulan. Kalau ngaku datil akrok polanya kan sekitar 3 bulan. Polanya lah. Tapi Allah saking pintere 3 bulan 3 pola. Karena tadi nak banyak faktor hamil kan blending. Lah nak wis ketara blending 3 bulan kan wis jelas idahe watul hamli. Munib lah kan mundur. Lah apa rumah tanah wong kan ngono. Ayolah mundur nih ya. Mundur ini. Gak misalnya wayulah mundur tetap mundur Mas, wis bleding tetap mundur, wis wayu suge mundur ya, mundur, kayak mundur ya. Iki luwih Peter, cinta silahi deh. Ditunda. Nak gue kayak mundur apa maju? Gak wayu, ayu suge. Maju, tapi tetap ngenteni lahir kan? Tetap kira siap karena anak itu dinisbatkan gue siap kan? Nggak siap. Dari penghasilannya no. Sementing aku kepengen kue kabeh bangga mbek aturane. Ben kowe ngerti nak hukum Allah itu terbaik. Mulane kula yo ora seneng ono alasan li ta'abbud. Kula ora senenge ngeten. Bener hukum dilakukan karena ta'abbud.
Tapi mbok yo pangeran diregani, termasuk pangeran nggih aturan niku ora ono hikmahe, ora ono maslahate. Maslahate baru atur rahmi, terus kowe ora ngrumat anake wong, ora anake wong ngundang kowe abah. Lu lucu to Mas, kowe kafe-kafe tenan diutang obah-obah, nang bocah raine ra mirip kowe blas. Mbok meling. Kan yo sakake. Ora padha apa. Ora padha blas kelakuane sak raine to. Undang wabah pas kowe tablek. Ora ro aturan blas undang kowe wabah. Pokoknya hebat, Quran hebat, Islam itu hebat, kabeh itu ditata. Nah soal alasan dita'abud ya kita orang Islam pasti ibadah demi Allah. Tapi regani loh, maslahat sing diatur Allah kanggo kemaslahatan itu regani. Ojo terus gak ros, pikirane ku urusan ora penting-penting pikir, ora entuk dhuwit dadi pengamat. Padha-padha ngamati hukume Allah. Lho kula biasa lho nganti ape turu Mas, kepengin turu sinau. Niku akhire ra turu sinau. Tangi turu kok ana ilmu sing janggal ora iso turu. Mergo ya seneng. Mesti paling gak nak ketemu Allah hak kene donya apa? Bakas hukume jenengan. Kan penak. Nah, misalnya gitu, orang dunia apa? Bakas makhluk. Bebas sing dunia wae sapa? Bocah ora jelas kabeh. Tujuane Islam iku liyukhrijal ladina amanu wa amilus solihat minadz zulumati ilan nur ya sudah. Berarti minal muskilat wa minal masyakil ilal makhraj am tasalum khurjan fa kharaju rabbika khair. Kalau kamu nyari jalan keluar versi Allah itu tentu yang lebih baik. Terus misalnya nikah itu seneng kan, kowe untuk bojo anyar iso ngloni wong anyar itu seneng, tapi terus dibebani anake wong. Yang kamu mengira itu anakmu sing mari masalah kan, kecuali dari awal rodogo anak sita kan jelas. Wong tendarane iku bapake bapak awal kan. Iki ora ana sperma sing kowe gak ero. Bareng lahir kowe walimatu tasbih udah Gus Afif sema anjebule ra anakmu. Jajal. Kecewa. Mbok kudang lagi lahir kan rong ketara. Mirip bapak iki to kan rong. Bareng suwe-suwe. Lho. Oh kan isen ya. Lho. Kok tambah ngene. Kuning. Aku ya ono. Bareng mulai ngomong Mas, suaranya yo mirip Zaud awal Mas. Ya terus lho kok tambah. Lha aja sampai Islam ngalami ngono iku. Barokah ketentuan iddah. Itu Islam banget barokah. Ya, tapi sing nerangno kudu ngalim. Tapi nek wong alim ngono mosok pidato yen ya ono dalile ndelok ya iku ibadah. Ngono. Hukume apa lho terangno malah raimu mbok terangno. Maksudku wis nerangno rai lan nomor 1 hukume apa lho terangno. Malah ndelok rai bareng. Karena aku masalah aku ketemu pengiran tak protes tenan. Mboten napa Gusti bakas rai-rai tapi yo hukume jenengan riyen iki mboten nembe pidato menurusan raine piyambak. Mesti pengiran gitu kan sotak bener kok ya niku kenemenan pancen kenemenan. Wong sing di donya aku kok bakas raine dekne sik. Bakas rai engko man ro'ani wa man ro'aman iku ro'ani iku Kanjeng Nabi ora kowe. Rai Nabi ganteng wong ijma lah nek ora wajah Nabi. Ya mesti ngono-ngono lah urusan ngaji. Soale rai gak apa-apa dibakas tapi nomor piro lho. Ya dadi kabeh rasul iku sifat dasare yas'alaikum ayatillah mubayyinat sing jelas wela-wela tujuane liyukhrijal ladzina amanu wa amilus solihat minadz dzulumat ila nur. Wis ngaji kok isih remang-remang ya kenemen nek ngaji kudu minadz dzulumat aja kok minadz dzulumat ila dzulumat wa ila ma huwa azlam minal awal. Mergo salah pelatih. Dadi minadz dzulumat ila ma huwa azlam. Ila ma huwa asaddu min dalik. Wa amilu sholihat pada maji dzikri war rasul. Normali sakwise maca Quran diterangno rasul kudune keluar minadz dzulumat. Lan kula sering kandha bojo kula anak-anak kula aku nganti lara kaya apa mbok nganti ngalami apa tenan mulang wajib. Mergo piye-piye ketika Quran diturunno an akhrij qaumaka minadz dzulumat kudu ana sing mbok lepas saka kedzaliman, kudu ana wong sing mbok lepas saka minadz dzulumat mbok angkat ilang.
Ail kufri tegese kekafir aliti kang kanu kang sapa wae kok ali ala kufri lan nur iman tegese iman aliti kang koma kang jumeneng apa ladi bihim kelawan alladzina amanu sing dhisik iku badal kufri. Lah saiki iso dilai minadzulumat misale ail maasi ilan nur ila taat. Minadzulumat sangka ngrumat anake wong ilan nur ngrumat sing jelas anake dhewe. Mergo nek kowe kawin idahe rong bar ora ngono baru atur rahmi soe iku sing jare anakmu ternyata anake. Nak ngrumat anake wong mergo sakit apa-apa iki kan kebodhon urusan keblodro. Lho nek karuan faktor sakit gak masalah Mas dari awal rodo dan anak siji kan gak masalah. Gak masalah nih, asal ayu gak masalah. Masalah. Tapi nek segowo manine dekne terus nyongkone baru atur rahmi kan yo repot. Lah tapi nak mbok entekno 3 kali masa napa suci kan ya mesti konangan to Mas. Ono haid kan berarti gak hamil kan. 3 kali masa suci kan minimal 2 kali haid kan. Minimal kan. Padahal ning Jawa ora ngarah ya. Ana wong 3 kali masa suci terus kawinnya gak ngarah. Berkali-kali kan maksudnya. Ya toh, bertahun-tahun payune lah yo. Iya. Pokoknya dalil awak dhewe ku inamil khiyari ummati kauman yakhakuna jaran. Jadi termasuk umatku pilihan nak sing guyu banter. Tapi golek dalil piye? Kowe ape golek dalil kasratul dhakhti tu risul apa? Tumitul qulub. Wah ya repot. Dalile ra iku inamil khiyari ummati kauman yakhakuna jaran min saati rahmatillah. Sing wae punasiron kiyaine wae. Ya sing wae kunasiron ku kiyaine wae. Wa may yu'min billahi wa ya'mal sholihan yudkhil mongko mlebu sapa wae man wa fikratin bin nudkhil jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha abada. Kot ahsanan teman-teman bagus sapa walahu maring man rizkon ing rezekine dekne wa rizqul jannah. Alladzi kang lengkoti kang ora putus sapa naimuha kenikmatane jannah. Allah ta'ala alladzi khalaqa kang gawe sapa ladi sab'a samawati lan ati sing bumi mislauna kang mirip sab'a samawati utawa kang padha-padha. Ora kok sepersis iku jenenge yakni sab'a aradin. Ya tanazzalu dadi tumurun apa alam urusan. Ail wahyu misale wahyu benahuna antarane samatan arat bena samatil ardi ya tanazzalu yanzilu kang tumurun bil amri sapa Jibril minas sama isabiah ardi sabiah kita alamu mulane bolak-balik. Quran niku wahyu, paham nggih Quran niku wahyu. Tapi nak tafsir iku tetep boten wahyu. Dadi kira kudu ngiyakini nak bumi iku ana 7 lapis yang koyok langit. Mergo Allah banyak ulama darani 7 lapis bumi itu tetap mulsakoh, maksudnya itu saling ora lapis-lapis juga. Jenisnya itu 7 apa? Mesti lapisannya 7 tapi apa dadi sitok. Tidak kok semua bumi itu ana wong ngaji Jalalain ini iki gak. Paham ya? Maksudnya ra perlu keyakinan bumi setiap bumi ku ana kehidupan, ana pilpres, ana pemilu. Dong ya. Jadi kalau banyak tafsir itu gitu, guys. Pokoknya Quran itu kalamullah qadim. Nah, soal tafsir ulama ya tetap tafsir. Mulane temri terangno wakila innaha tibakun malzuqah ba'duha bi ba'din. Maksudnya ya pokoknya sab itu apa lapisannya 7 atau jenis apanya atau jenis atau 7 sendiri itu kata yang tidak mengikat karena bahasa Arab 7 pokoknya anggere barang akeh wong Arab muni itu. Karena hari ya 7. Jadi kata ini kalau kama salih habbatin ambatat itu kan ada habbah yang mungkin khamsa sanabil, ada habbah yang mungkin samania sanabil, ada yang asro sanabil. Tapi bahasa Arab ketika membentuk banyak itu sering ketika apa? Sabah. Itu kan jelas gak ngikat kata kama salih habbatin ambatat sanabil. Faktanya kan tidak harus sabah dengan arti 7 hitungan ain, hitungan pokok. Ngajimu akeh aku terus sampean. Bab ngoten. Mulane wong pinter teng Jakarta nuju Jawa, makanya Anda harus ngajar. Saya khawatir Quran diajar orangnya enggak jelas. Batin kene mulang-mulang tenan malah diamuki kon mulang ya. Dal kene sing wis mulang tenan. Jadi wong soleh-soleh sing kuwatir Quran mulang kowe iku wakih. Tak baleni neh. Wong soleh-soleh alim alama sing wedi Quran mulang kowe iku wakih. Sampai majibno kowe kan mulang maksudnya. Itu kalau sampai tafsir diajar orang-orang nggak jelas, kamu ikut dosa lu. Ya aku semua malah diamui terus. Ya pak. Kan harus dikoreksi toh. Sing maca lurus ora lurus. Terus yang aurane iku bener ora. Kan ana ambune, ning langit kan ketara lah. Antar wali kan ngerti. Iki abu-abu, iki gelap, iki adol. Maling parah, wis ora bener adol. Kok ora sing banter Mas kata.
Teko ya wong e. Teko. Ya tanazal tumurun apa alamur urusan kados niki al wahyu. Ya ora kudu wahyu ya. Maksudnya ngenten tenggene hikam napa teng pundi? Iku kan Soibul Hikam nerangno ngene. Kowe iku dadi wong kadang sugih, kadang melarat, kadang seneng, kadang susah. Anake pejabat kadang dadi pejabat kangelan, anake petani kadang iso dadi. Iku ya dalile ya tanazalul amru bener. Artinya urusan kabeh kersane Allah. Iya toh? Kaya hafid alim, kerja ning yayasan, sing yayasan ra iso ngaji blas. Terus di PHK. Dadi wong goblok PHK wong alim. Zaman akhir. Profesor doktor ahli ekonomi, kerja ning pabrik sing duwe ora tamat SD. Nak mangkel ya dipet. Perintah. Kene alim alamah kaji diwarai mbek TF apa? Apa? Top leader apa? TL. Aku kadang yang ngeles dodo ya. Aku sinau bab kaji mulai kitab Idoh, kitab Majmu'. Diwarai. Diwarai carane tawafu ngene. Ditudono lampu biru ya. Ijo apa biru? Ijo. Aku kadang yang ngeles ya Allah. Niki tontonan nopo Gusti? Ngono ki nerangno ya. Diwarai Gus. Diwarai. Subhanallah. Hati-hati jangan megang kiswa itu ada minyaknya. Batinku arah aku lho hukum ini. Sesuai ngerti Mas, nah aku wong alim. Maaf Gus, tadi gak tahu. Tahu ra tahu penggaweanmu lakoni wae. Tahu ra tahu penggaweanmu iku lakoni ae. Yang paling sumpek pas wan Rasulullah. Kene kan wong khusus di salam khusus diwarai pisan Mas. Waduh assalamualaikum. Oke, akhirnya di hubungan khusus diwarai melok umum ya Mas. Aduh, ya melok Mas aku. Kang Kanjeng Nabi ora seneng ikhtilaf. Aku yang hadis-hadis. Enak. Ya wis akhirnya melok ae. Kanjeng Nabi ya seneng ae. Roh tontonan ngono ya seneng ae. Diwarai lho Mas. Ya Allah. Diwarai nih. Seneng itu. Ya dadi ya tanazalul amru bainana nggih dalil ulama-ulama nek kowe ngalami berbagai hal ning donya gak masalah. Kabeh li ta'lamu anna wa ala kulli syai'in qadir. Kados niku lho Mas tenggene hikam kan sering ngandani kita ya. Misale mata atau ka asyadaka birrah wa mata mana ka asyadaka qahra. Fa wa fi kulli dzalika muta'arrifun ilaika. Ketika kamu dikasih nikmat, ya Allah ingin memperkenalkan kamu bahwa Allah itu Al-Barur Rahim, Allah itu zat yang baik. Ketika Allah ngasih kamu kesusahan, Allah ngertekno kowe aku iku dhaif, masuk papol lah, wis ah kowe briwan lah nih. Nah, wae nyapu tetep nyapu. Mergo Allah Al-Qahhar, apa? Al-Qahhar. Wae isa-isa tetep jadi intinya iku ya digo dalil ya tanazalul amru bainahunna. Sayang ora nganti ngono. Oh, mosok sayang nganti ngono. Ora. Ketakutan. Ono sayang nganti ngono ora ono. Iki baris melayu Bos. Hah? Iki rubane melayu le. Ya dadi kabeh ya tanazalul amru bainahunna mau li ta'lamu. Mulane kula nu fanatik ilmu, guys. Kula nu fanatik ilmu termasuk karena ayat ini, Mas. Bahkan langit bumi gawe urusan apa wae mau natijai li ta'lam supaya kamu tahu, agar kamu tahu. Dadi kabeh balike demi supaya kamu tahu. Termasuk kowe ngerti barokah iddah, barokah baroatur rahmi, kowe ora ngrumat anake wong sing kebodhon. Anak kowe ora ngerti kan yo repot tenan. Baru kayak kenal wong alim ora kebodhon maklaran Islam. Dong gue. Terus kebodhon iki. Pokoknya enak pada akhirnya natijah iku li ta'lamu napa? Kados Uzair ketika ngerti kabeh sing didelok. Nggih sing didelok mulai khimar mulai kaifanun siha tumanak suha lahma satuse falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna wa ala kulli syai'in qadir. Po kabeh wong saleh, kabeh wong apik roh apa ning donya kesimpulannya mau ben aku ngerti anna wa ala kulli syai'in. Lane sawae brewoken gagah tukang TL maksudnya. Tukang ngetero haji umroh. Tapi nek wong kersane ning omah tetep nyapu. Ambek Isa. Gendong anak
Wadal bakasane, masya Allah sholat fil masjidil haram. Ka'alfi sholatin. Hadihi ar-raudhatu syarifah. Pas ning Mekah Madinah bareng mulai. Iku ya ora apa-apa. Kabeh iku litalamu ana wa ala kulli syai'. Lita alamu sebab ngerti sira kabeh muta'alliqun iku ta'alluq bi mahdhufin a'lamakum bidzalika. A'lamat sing meresakno sapa wa kum sira kabeh. Nek mbok waca ulimukum ingsun Allah sak muni-muni mula. Kok angel temen. Lah mau domire mari wae ya Allahul ladzi kan. Ya normale a'lamakum. A'lamakum tegese mersakno sapa wa kum sira kabeh, mengertikan sapa wa kum sira kabeh bidzalikal khalqi kelan mengkon-mengkon penciptaan wa tanzil lan turune Quran atau turune peristiwa. Kowe ben ngerti annallaha ala kulli syai'in qadir. Saking qadire Allah, TL sing nerangno fadilah iktikaf ning Masjid Haram tetep ning omahe ku nyabu. Annallaha ala. Padahal Mas nak ning Arab mangane nasi mandi. Daging unta Mas ning hotel. Oh dilayani Mas pegawai hotel nak ning Mekah. Oh, Mas. Nak ning Mekah gak tau isa-isa nih. Wah. Lho Mas jupuk roti wae ngundang pelayan Mas. Perintah, Gus. Yo, jupuk roti ngongkon pelayan ya. Nak wani ning omah. Ono malaikat guya-guyu. Gayamu. Lita alamu sapa ngerti sira kabeh ana wong satuna wala kulise niku qadir dat sing kuwasa banget wa ana lan sak temne Allah wali ta'alamu anna wa iku tahata teman-teman liputi sawab bi kulisein apane ilman pirsa. Nah sekarang pertanyaan saya, yang merasa takut akan terjadinya mahsyar, terjadi ketemu Allah itu orang mukmin apa orang kafir? Enggak jauh itu. Orang mukmin. Ya sepakat ya, karena yang punya perasaan ya khaufun itu hanya orang mukmin. Sebab itu Imam Suyuti ngendikan wal muradu bihim al mukminun al asun apa? Wal muradu bihim al mukminun al asun. Jelas ya ini masih jalalan ya. Ganggu kira paham ya. Mulane sedurunge ngaji ku sinau kok nyocokno ilmu, paham ya? Jadi agar aku kok cocok terus wis alim kok Gus Ba kan oleh enak. Terus minggu berikutnya ora usah ngaji, kan wis padha napa? Lah, ya dari sedurunge ngaji kok sinau. Kok ternyata keteranganku kok padha, ya wis langsung mulai ngono padha. Ya, dan narasi nau terus pinter neng kere malah ngeklaim ladu nih, malah repot meneh. Tapi kalau seneng sing ngeklaim, gampang syukur, no? Kalau baleni malah ini, saya banyak baca tentang ulumul Quran, banyak baca selalu. Status itu penting sekali. Ya saya ulang lagi ya, peringatkan dengan Quran orang yang takut akan terjadinya mahsyar, yaitu posisi manusia yuhsaruna ila rabbihim, digiring menuju Tuhan. Kalau dikasih an ya yuhsaru ila rabbihim. Orang-orang itu peringatkan bahwa nanti di mahsyar itu faktanya domir sa'an itu domir faktual. Nah faktanya adalah laisa lahum min dunihi wali wala syafi'. Nanti di akhirat itu, di mahsyar itu tidak ada lagi yang bisa menolong tanpa melibatkan Allah. Karena tentu Allah itu aktor utama al-fa'ilul mukhtar. Semua tentu terserah Allah. Nah pertanyaannya begini, lalu maknanya apa? Tentu orang-orang kubu sebelah terus anti syafaat. Ya kubu sebelah mana? Itu barangnya kubu sebelah. Makanya itu problem ya. Makanya gue debat sampai kubu sebelah tadi, gue sopoai sebelah. Itu repotnya di situ. Mazhab Ahlussunnah yang mainstream kadang tidak didukung ghairul ayat. Tapi mazhab kita didukung tahqiqul ayat. Memang makna detailnya. Makna detail itu beda dengan makna yang dohir. Ya misalnya gini. Saya ulang lagi ya. Jadi status itu tentukan dulu. Ya. Yang khaufun artinya mukmin apa musyrik? Mukmin. Karena punya rasa apa? Takut. Artinya dia iman terjadinya ba'ats, terjadinya kebangkitan. Jadi mereka juga punya grogi ketemu Allah. Nah lumayan kan punya rasa grogi itu lumayan berarti mukmin. Tapi yang boleh grogi itu hanya al mukminuna al asun dari maksud. Yang punya grogi itu hanya orang mukmin yang maksiat. Kenapa demikian? Karena kita tahu ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Kalau kita wali kan tidak ada rasa takut. Sanane kangen pangeran. Makanya wali-wali itu apa mati seneng, kangen pangeran kok mati beneran yang ketemu sing disenengi kan. Oke, wedi kan mergo ngerti alamatmu. Sing akhir sing wedi mergo sadar alamatnya kemana, napa?
Ngerti alamatum? Nah, kalau wali itu kan pikirannya tadi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Definisinya wali itu alladzina amanu wa kanu yattaqun istilahumul busyra fil hayatid dunya fil akhirah. Mereka punya kegembiraan baik zaman hidup maupun setelah akhirat. Malah ana wali kok pahpoh. Dunya wis rusak sumpek kabeh ora pati wali. Memang donya ngene iki sing gawe buyutem. Dunya kaya ngene iki sing gawe pangeran. Pemilu kacau sing gawe yo pangeran. Kowe melarat sing gawe pangeran, kabeh pangeran sing happy wae digawe kekasihmu. Wong nak seneng cawe wedok ayu, wis merengkot yo ayu, guyu yo ayu. Apa meneh iku pangeran. Pangeran iku gawe donya kacau ya tetep apik, gawe donya apik ya tetep apik. Wong pangeran ra ono salah. Sing duwe ape bapak ngono. Masa mesti gaya dunia kacau sopo. Makanya perdebatannya Mu'tazilah sama Ahlussunnah kan gitu. Mu'tazilah itu berkeinginan Allah itu hanya bisa melakukan suatu kebaikan karena keburukan biar diciptakan iblis. Terjadi Ahlussunnah. Nah, ngono pangeran kalah lah kayak ini dunia. Kode jangan melek. Awalnya cara Ahlussunnah sebagai khairihi wa syarihi. Makanya saya dukung kebodohan karena supaya iman berkodok. Anggapnya latihan iman bi khairihi wasyarihi. Enggak apa-apa kalau demi iman bi qadar sudah keburu. Ya sudah seperti itu. Saya ulang lagi. Nah, orang yang punya rasa takut ketemu Allah itu tentu orang mukmin. Kenapa takut? Ya karena maksiatnya banyak. Nah, sudah. Berarti makanya Imam Suyuti memutuskan wal muradu bihim al mukminun al-asr. Maksudnya tawarai dari ahli tafsir, tawarai gendong. Kenapa beliau berani ngendikan wal muradu bihim al mukminun al-asr. Nah, itu ya satu kebenaran. Nah, orang-orang seperti itu tuh kandani laisa lahum min dunihi wali wala syafi, bahwa mereka itu tidak akan lagi dapat syafaat kecuali dapat izin Allah. Nah, tentu kubu sebelah akan mengartikan makanya tidak ada wasilah, tidak ada syafaat di muqtadha hadil ayat dengan konsekuensi makna ayat ini. Ya teori itu mungkin benar. Tapi juga mungkin salah. Mungkin salahnya adalah kalaupun nanti Rasulullah Muhammad mensyafaati atau para wali atau para ulama mensyafaati, memangnya bukan kehendak Allah, kan ya tetap kehendak. Cuma kan para wali itu panitia saja. Misalnya aku nyafaati Toha Gusti niki santri kula, masih melepuk ning podium di santri. Nah, terus dibuktekno, malaikat ke nyekseni nggih kadang-kadang nggih ngaos. Tapi ngedole kata ngedole. Goleke kalian ngedole kata ngedole. Terus abilon nah niku jenenge cah pinter Gus. Wong golek badhe iku cah. Akhire yo wis ora apa-apa masuk. Nah, misalnya saya nyafati seperti itu kan memangnya kehendak siapa? Ya kehendak. Maka kata Imam Ghazali, masalahnya apa? Itu gak ada hubungannya dengan syafaat dan tidak syafaat. Kalaupun nanti dari awal kan memang gitu, mangzalladzi yashfa'u indahu illa bi'idznih. Di dunia otoritas yang milik Allah, nanti di akhirat juga milik Allah. Jadi ini penegasan tauhid yang normal saja, tidak ada konsekuensi makna, tidak ada syafaat. Saya ulang lagi ya. Jadi ini kan ilmu tauhid yang normal saja. Di dunia kita bisa gini ya karena kehendak Allah, di akhirat juga sama karena Allah selalu al-fa'ilul mukhtar. Allah tidak dibatasi dunia maupun dibatasi akhirat. Maka kata Imam Ghazali, beliau berkali-kali ngendikan fa inna rabbad dunya wal akhirati wahid. Pangeran dunya mek akhirat ku sitok. Kowe ra iso pangeran bukai konstitusi. Misalnya pangeran apa nyafaati itu Gusti ingat loh ini akhirat. Nampun mati niku ngamal pun terbatas. Jenengan harus ingat itu lho pangeran. Wah atur. Pangeran tetap ya falu maya sak ngawur ya. Yang kena aturan itu kue, misalnya ngene, kue wis mati kok, Gusti kula nyuwun ganjaran salat. Wis ora salat itu ganjaran. Enggak bisa. Tapi nak pangeran ngekei, kita tak kei ganjaran salat nganti kiamat. Senajan to saiki wis ra iso salat. Kenapa Gusti? Ya terserah aku pangeran. Pangeran mbok warai. Sehingga Allah itu tetap, makanya pendapat Ahlussunnah wal Jamaah itu pendapat paling normal karena memberi hak Tuhan bahkan ketika di akhirat. Nah Mu'tazilah ora. Pangeran butuh tunduk ke konstitusi, batas amal, batas akhir. Jadi kena limit. Jadi kaya kentekan pulsa. Jadi kalau pangeran nyafaati wong nganggur-nganggur ini iki. Gusti ingat loh. Ini sudah akhirat. Batas akhir amal. Kan sudah mati. Pangeran ra iso mbok atur niku ra iso. Sebagaimana dia Rahman zaman ning dunia, ya Rahman ning akhirat. Sebagaimana dia kudroh di dunia, juga kudroh di akhirat. Karena Tuhan tidak pernah dibatasi akhirat. Itu yang diyakini Ahlussunnah wal Jamaah. Makanya ya ayatnya umum saja.
Wa kam mim malakin fis samawati la tuhni syafa'atuhum syai'an illa min ba'di ayyadzana Allahu liman yasha'u wa yarda. Itu jelas. Kalau kamu menafikan syafaat berarti menafikan ayat itu jelas. Tidak ada syafaat lagi di akhirat kecuali bagi orang sing Allah kehendaki. Man itu manusia apa Allah? Orang kan? Berarti nanti selalu ada orang yang dikecualikan, yaitu orang sing yasa Allah punya otoritas memberi syafaat. Kalau istisna itu tidak ada gunanya, lalu kita percaya apa? Coba kalau orang bilang gini, ja'al qaumu illa zaidan, itu Zaid datang kan? Datang kan? Atau ya datang ya, terserah lah. Misalnya maja'al qaumu illa zaidun. Ya, atau maja'al qaumu illa zaidan itu sesuai terkib yang di Alfiyah itu. Ketika istisna diucapkan itu ya mustasna itu ada gunanya. Ya, misalnya saya bilang gini, ja'al qaumu illa zaidan, masyarakat sama datang kecuali Zaid. Ada gunanya enggak kata illa zaidan? Ada. Yaitu memaklumatkan kalau Zaid tidak datang. Tidak ada syafaat kecuali miliknya Zaid. Berarti Zaid bisa nyafaat. Sekarang Allah jelas-jelas ngendikan tidak ada syafaat kecuali illa min ba'di ayyadzanallahu liman yasha. Berarti izin Allah itu ada dan izin ini akan diberikan sama orang-orang yang digedaki Allah. Ya misalnya kayak Rasulullah, kayak para wali. Lalu kalau syafaat kamu nafikan secara kuliah, secara ekstrim, berarti istisna itu gak ada gunanya. Lucu nggak Allah ngendikan, kemudian tidak ada gunanya. Misalnya santriku kabeh ahli sunnah, kecuali isi sitok. Ya kan ada betul. Ada betul, meskipun surotan apa? Surotan itu raine tok misalnya. Kabeh santriku nggawa syiar Islam kecuali sitok niate mergawe kan mesti ada. Nah, itu kan. Nah, mbok yo wong iku mikir gitu loh. Allah kan ngendikan mangdalladzi yashfa'indahu illa bin. Siapa yang bisa memberi syafaat kecuali dapat izin Allah. Kemudian mustasna ini dihilangkan. Orang anu syafaat blas. Berarti kalimat ini menjadi salah kan? Yeah. Padahal kalimat dari Quran ya, tidak ada syafaat kecuali mendapat izin. Berarti natijahnya ya ada syafaat yang berlisensi, berizin. Ini tidak maunya mereka kubu sebelah bodiwa sebelah. Paham ya? Mau terus syafaat gak ada. Itu ayatin di ora ono ayat ngono. Ono ayat yang ngono, syafaat gak ada. Gak ada ayat itu ono istisna, tidak ada syafaat kecuali mendapat izin. Artinya apa? Ada syafaat kalau mendapat izin. Natijahnya adalah isbatus syafaat, bahwa syafaat itu ada. Lah siapa itu? Ya mayyasa'u wa yarda, orang yang digedaki Allah dan diridani. Ya tentu saja sing ra diridani Allah kan neraka, nyafati sapa kecet-kecet dhewe. Makanya ya kubu sebelah itu ya seperti itu. Dia mikirnya alaih salahu min dunihi wa su'ai ka ana syafaat. Qala ta'ala, alhamdulillah do hafal Quran. Nah sing bantah ya hafal Quran padha ae, bantah-bantah. Ya seneng reporter ya mergo seru. Sing bingung sing alim Gus delok. Ngene cara bapak zaman Sugeng, aku delok omongane ngomong tambah goblok. Mergo tambah gak jurus, yo. Tambah apa? Gak jurus, padha hafale kok bantah-bantah. Dagelan. Ayo dagelan. Lo sering ngambil bantah-bantahan tiang, tak tantang. Ya apal Quran, enggak. Apal hadis, enggak. Kelas sampai aku ngaji ora debat. Debat itu kudu imbang. Masa Mike Tyson di musono LS Pikal. Ya mati no LS Pikal. Debat itu imbang, nek apal Quran, apal hadis, debat be aku. Iso cocokan ayat. Nang ngene iki kowe ngaji alif bata ae. Tak ulang ikra tak kira ati. Cara Ki Bisri kan nak ngamuk kubu sebelah Ki Bisri zaman Sugeng. Kalau ora menangi rok murid-muride. Mem fathama tak fathata mem domamu. Matamu. Kok mangkel. Mangkel. Ora tau ngaji kok ngomong Islam. Niku sakjane wae ngaji apa mem fathama. Nggih kok. Sing biasa cang melek iso. Beda, bebas sama. Tahu, tata terus. Tadi agar orang raiso ngaji kok, somi ayu, kon meja. Bebas sama. Ya sih gue. Gue nak tercangkem elek, semua langsung elek. Ya tidak apik lali, saya elek. Kata elek nih periode.
Gak apa-apa pangeran sepurane akeh tenang ae. Tak laporo pangeran. Eling-eling. Saya ulang lagi, ini penting sekali dalam ulumul Quran. Tentukan dulu siapa itu. Baru nanti ayat itu ini takmim apa khos. Ya, saya ulang lagi, takmim apa khos. Jika misalnya ayat dihukum. Saya kan keahlian saya memang nekuni fikih. Misalnya ayat dihukum, saya harus hukum misalnya gini. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasataku. Bahwa perempuan yang ditalak suaminya, maka idahnya 3 kali masa suci. Ya kita harus memastikan bahwa ini mutallaqat benar-benar dalam kasus diceraikan. Ya sudah yang diceraikan itu kalau dia mindawatil haid, masih menstruasi, idahnya 3 kali masa suci. Kita ngikuti madzhab Syafi'i. Nanti ada konteks di mana orang itu tidak mutallaqat, tapi ya tidak bersuami, misalnya suaminya meninggal. Ya ayatnya jangan ayat itu. Walladzina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwaja yatarabbasna bi anfusina arba'ata asyhur. Bahwa yang jenis perempuan ditinggal mati suaminya, idahnya 4 bulan 10 hari. Sudah kita sepakat. Jangan terus bilang gini, idah itu pokoknya 3 kali masa suci. Ya idahnya siapa? Apa? Idahnya. Nah, nanti tahu-tahu mesti ada problem secara fikih. Problemnya begini. Kira tahu mikir mari orang. Oh ya Allah, sabar. Amit tenang. Sabar. Problemnya kan gini, mestinya gue ujung juga tok dari ngaji tuh. Jadi sunnah Rasul orang yang juga tok ngalim ya sunnah Rasul. Apal Quran ya sunnah, lomo ya sunnah. Jadi meskipun ke fair, kalau gue jagotan ya sunnah Rasul. Tapi sing alim ya sunnah Rasul. Milandi, sing gampang apa sing angel? Cangkemmu aku rasa ngomong. Nah, rungono ya. Problemnya begini. Lalu apa semua wong itu haid? Apa semua perempuan itu haid? Lalu kalau mutallaqat sudah ada haid gimana? Padahal konteksnya. Nah, ini makanya mirip kayak tadi syafaat. Ya yang diidahkan dengan haid ya yang haid. Kalau yang enggak haid ya kita cari ayat yang lain. Dan alhamdulillah kita hafal Quran sehingga tetap tahu. Yang enggak haid itu maksudnya ayat wallahi ya isna minal makhidi min nisaikum inirtabtum fa'iddatuhunna salasatu asyuri wallahi lam yakhid. Jadi kalau perempuan tidak haid karena menopause itu iddahnya 3 bulan atau yang belum haid. Paham jelas ya? Jadi ayat itu pastikan subjeknya siapa tentang siapa, jangan langsung diartikan enggak ada syafaat. Dalile surat An'am nomor piro? Biasanya apa ayatnya refa ayatnya nomor itu. Lihat ayat nomor sekian. Nah ya iku bunine piye aku. Rata-rata iso ta ora? Ora iso. Lah aku bela kowe ya ora iso pisan. Muatan wong. Ahli sunah zaman akhir ruwet kok dibela jebule padha ra isane. Amit tenan. Makanya kan kelihatan kalau syafaat itu ada kan tadi saya ulang lagi ya. Tidak ada syafaat kecuali kepada orang yang mendapat izin. Berarti harus ada aktornya. Orang yang mendapat izin itu harus ada. Dan itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat, para wali, para ulama. Sama. Kalau perempuan itu iddah 3 kali masa haid atau masa suci, berarti ada yang haid. Ya sudah kalau yang haid iddahnya seperti itu. Lalu yang enggak haid ya kita carikan karena pasti ada orang yang perempuan itu sudah ada. Nah itu ayatnya wallahi ya isna minal makhidi min nisaikum in irtabtum fa'iddatuna salasatu asyhur wallahi lam yakhid. Paham ya? Jelas ya? Artinya kita jelas. Ojo kok pepe apa ayat itu terus pokoknya namanya iddah 3 kali masa suci. Terus ayat arba'ata asyhur wa asrobu lebokno ning. Terus ada masalah lagi. Perempuan yang hamil itu udah haid lagi. Nah itu masuknya ke ayat wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyatuna hamlahun kalau hamil. Jadi ada sekian ayat tentang syafaat ada sekian ayat. Nah kebetulan kubu sebelah dan juga Anda podo-podo rapal lagi repotnya. Mulane bela ahli sunnah ini ya rugi zaman akhir. Jadi bilang ora ro. Ngapa lo sekarang. Loba menangan mata ngomong waduh. Lah sing ora paham ya Eropa ya kalah. Malah kalah membidu Gus ya ora loba. Yo kalah kono lumayan untuk umroh. Lah kowe mulane kudu mlebu swarga kowe rugi yakin akan mlebu swarga. Wis lomba ra menang ya ora apa. Ning donya ora pati dimulyakno wong tekan mati kok mlebu neraka. Neraka iku apa-apaan.
Aku lah direncana ra gelem. Ora pantes ngapal Quran pun rokok ora pantes. Kemudian malaikat Malik gak ngurmati Quran tuh. Dari pun nak dites ya tuh. Balik keren nih. Apa lo ayat iki? Kayak diseng ayat iki, wacol, wah pusing. Mak balik wali biru kau mahrum bidaru jauh ilaihim itu. Saya ulang lagi ya. Jadi kalau kamu ingin alim tafsir itu tadi ya. Aktor itu pastikan siapa. Yang headnya salah satu guru itu siapa? Mutolak. Mutolakot yang idahnya salah satu guru siapa? Ya yang masih head. Kalau yang masih head gini. Yang sudah agak head lagi. Ya sama. Yang dapat syafaat itu siapa? Al mukminun al asun. Orang mukmin yang basyar. Karena kalau orang kafir sudah jelas. Mansus mukhalladina finnar. Apa dia abadikan di neraka. Terus orang mukmin yang wali gak perlu syafaat karena memang sudah di surga kan gak perlu syafaati. Makanya ada seorang ulama itu ngendikan ngene, "Ustaz anak soleh sing tenanan jaben gak ngel-ngelo Kanjeng Nabi." Ini juga Kanjeng Nabi akhirnya ra mlebu swarga perkarane nyafaati ra jelas-jelas. Jadi kita itu gak ingin syafaat bukan karena sombong, sungkan ngel-ngelo Kanjeng Nabi. Nah, ya misalnya mungkin sempuh wojok, coba dibuat nih pangeran nang bumi NTT. Nah misalnya Kanjeng Nabi cek nyafaati ning kawasan Medina. Angger apa mlebu swarga, tesih Kanjeng Nabi. Terus nyafaati wong Jordan, wong Malaysia, wong Jakarta tesih. Wonten setunggal. NTT. Amine munik. Wah. Akhire moro-moro. Tanya ke swarga kan wis gak ngel-ngelo. Jadi ana ulama itu sing aku ben saleh tenanan ben langsung swarga. Ora kok perkara ora buta syafaate Nabi ben ra ngel-ngelo. Kalau untuk setuju, menarik cara kula niku. Mulai sebenarnya gugus, karena ada di wali yang suka dirapi, mau pasaran pulau mah. Akhirnya mudik golain terus ke sentimen ber. Bubar. Jadi saya ulang lagi ya. Jadi kalau ada satu kalam, saya ulang lagi ya. Kalau ja'al qaumu illa zaitan, maka istisna ini pasti ada gunanya. Ya memang beberapa masyarakat datang kecuali Zaid. Syafaat itu tidak ada kecuali dapat izin. Berarti izin syafaat itu ada gitu kan. Paham ya? Izin syafaat itu ada. Ojo kok terus muni ora ono syafaat itu kesimpulan konti, ngono. Paham? Dong toh? Berarti aswaja? Ya aswaja. Kalau usah training kan? Kalau usah training. Ojo training balione gede jebule trainingnya ra mutu. Balione jadi kursus aswaja. Boleh ngomongin strategi politik. Kita nggak boleh kalah sama sebelah. Ini kursus aswaja, kursus politik. Akeh sing ngono. Ya meh kabeh ora kok. Ya saya ulang lagi ya, itu harus begitu ya. Jadi ayat itu harus seperti itu. Jadi mutolakot itu ada yang mindawatil khaid, ada yang tidak. Kalau mindawatil khaid idahnya salah satu guru. Lalu ada orang yang jenisnya ulatul ahmal yang sedang hamil, itu idahnya ayyadhana hamlahu dengan melahirkan. Ada yang sudah ada haid kayak monopos, ya idahnya 3 bulan. Itu ada sekian kemungkinan, ya sudah statusnya dikembalikan ke statusnya, jangan ditakmim. Pokoknya yang namanya idah 3 kali masa suci. Ini untuk ilmu konti, kok ujung ini pokoknya. Mati nak goblok kok jadi aja. Biasa wae digo dhewe ning omah. Apa? Goblok kok diajak-ajak. Bahaya. Makanya Imam Suyuti berani ngendikan wal muradu bihim al mukminun al asun. Kenapa dikatakan mukmin? Karena masih yakhafun, khawatir ketemu Allah dalam keadaan maksiat. Lah, khawatir ketemu Allah itu enggak siap, itu artinya dia percaya adanya pertemuan. Berarti dia mukmin dengan kebangkitan. Beda dengan misalnya orang ateis, ngalami yakhafun apa enggak? Enggak kan? Karena mereka yakin enggak ada ba'ats. Itu cara berpikir Imam Suyuti, wal muradu bihim al mukminun al asun. Jelas ya? Jadi dong toh? Masa alim semaju. Mohon wis mandek. Saiki ganti ayat wala tatrudil ladzina ta'una rabbahum bil ghadati wal asyi. Dia secara balaghah hujjah itu anggap saja ujung, asyi juga ujung. Jadi kalau dalam bahasa mana saja itu
Baina gumai gak dihitung Gus Abi. Makanya kayak ojo terus mendingin. Berarti sing wajib mau sholat subuh be asar bahmu. Quran membahas esok sore. Ya ora ngono cara mubalagha ora ngono dul-dul. Maksudnya ngomong ujung ambek ujung. Jadi tarafail waktu napa? Tarafail waktu, dua ujung waktu. Makanya sholat itu tetap 5. Engko nek kowe terdalil ayat iki sholat itu penting pagi dan sore. Berarti mau subuh, mau asar. Aliran sesat. Tawari balagho ya. Jadi cara balagho itu kan ono dzikrul badi wa iradatil. Itu logikanya gini. Logikanya itu ya seperti tadi. Allah ngitung ujung sama ujung. Makanya Syekh Nawawi itu tak biji wong apik tenan. Padahal beliau wong Jawa. Justru wong Jawa itu barokah. Nak ngarang itu tak Jawa itu paham. Mergo bahasa Arab Syekh Nawawi Banten itu kan rodok Jawa, Gus. Dadi ora bahasa Arab kaya wong Arab itu. Dene ra paham tafsir munir kebangetan. Maksudnya kan sajane bahasa Arab itu wis gampang. Tapi aku mau dadi wong Arab atau tafsir munir ya bingung mergo bahasa Arab rodok Jawa. Lho kacau bahasa Arab Indonesia kan kacau misalnya Al-Jami'ah, Al-Islamiyah, Al-Indonesia. Cara wong Arab kan bingung. Piye terkipe? Al-Jami'ah, Al-Islamiyah. Itu mesti bingung. Bahasa Arab itu bener tapi cara wong Arab itu bingung. Karena perasaan orang Arab orang Jawa beda. Karena pikiran orang Indonesia kan universitas itu Jami'ah, Islamiyah itu yang Islam, Indonesia itu bangsa Indonesia. Ya bahasa Inggris sama bahasa Indonesia kan ya beda. Mau sebagai sifat muqaddam mana kan beda. Tradisinya beda. Tapi alhamdulillah ya sudah seperti itu gak apa. Dalam Indonesia itu paham. Orang Arab sih ya paham. Anut orang Indonesia. Anut orang apa? Sama saya tak bedai. Tidak, ini jawab saja. Kira ditapai uang agama mau buka jawab ya? Islam kan? Oh, bener. Terus saya cawe itu ditapai agama mau Islam kan? Karena masdar. Kenapa? Masdar itu bebas mudzakkar, bebas. Tapi sekali pakai isim fa'il, ya sekali pakai isim fa'il. Anak kamu perempuan, semoga jadi anak solihah kan itu. Kalau lelaki semoga menjadi anak soleh. Ya begitu. Ada muslim, ada muslimah. Ya kan, ono hadirin, ono hadirat kan. Baik-baik lagi. Makanya kadang ono mubalek gaya, assalamualaikum waalaikumsalam. Itu latihan bahasa Arab itu barang. Sebagian yang hadir kan perempuan ya. Assalamualaikum waalaikumsalam. Lah nuruti ngono malah kowe kesel karena tadi wong wedok ketemu wong wedok terus assalamualaikum nak sito. Nak loro alaikuma kan dia kesel. Kesel ora kira-kira. Ngene ora usah ngono. Nah ini penting ya secara bahasa. Sehingga di surat Waqiah, makanya sama turun sama Syekh Nawawi. Di surat Waqiah itu pangeran ngitung itu ya ujung ke ujung. Misalnya di surga itu surat Waqiah ya fi sidrim mahmud wa talhim mandud. Nah, wa dhilli mamdud wa ma itu gak sing terusane iku fi samulnya fi sidrim mahmud wa talhim mandud wa dhilli mamdud wa ma imaskub wa faqiyatin katsira lamaqtu ati ulam. Itu apa mencontohkan itu sidrin. Sidrin itu ya pohon yang daunnya itu kecil sekali. Jadi asidru kinayatun anil asjar sing yang kecil sekali, sing sohiron aurakuha kira-kira gitu. Yang kecil sekali apa? Daunnya. Nah di situ terus Allah menyebut daun pisang, apa? Daun pisang. Jadi di situ disebut itu hanya sidrun kira-kira orang Jawa jari ini Jawa maknanya widoro. Padahal ya ora roh. Lasing kok. Ya dikira-kira padahal widoro ora enak buat. Tapi intinya itu kinayatun misalnya anil asjar yang qalilun apa yang sohir ya, yang sohir apa aurakuha. Yang kemudian yang satu contoh pisang itu mewakili partai apa? Yang daunnya besar atau lebat. Kira usah protes. Kok ini nggak ada anggur? Kok nggak ada apel? Jadi pokoknya Allah itu cerita, ning swarga itu ono jenis buah sing mulai daunnya paling kecil sampai sing paling besar. Lah wis koyo ngono iku bil kodati walasi dong. Dong. Pinter. Semaju. Jadi selalu ada ilmu untuk memberi penjelasan itu. Diambil ujung sama ujung. Makanya sebagian ayat aqimis sholata tarafain nahari wa zulafam. Itu bukti kalau teori itu benar. Makanya ayat ini yang jadi pegangan. Kamu kalau sholat ya ada bagian ujung siang dan ujung malam. Sebab itu limo itu keduman. Lah ayat ini kan terus kue nakalan kan pagi,
Sore. Kurang ngono, ya gobloknya jadi terus no. Ya lereni saat ini. Maksudnya itu ngodat makili ujung. Asi makili ujung. Nah, sholat itu menghabiskan 2 ujung. Torofain nahari wasallam. Sing khotib bingung Mas. Torofian. Padahal khotbah deh. Kadang khotib ya enggak. Wong ayate ra apal kok. Ya tahu ono khotib ku sing lho. Sing fiye sing falanu fiyanahu mut falanu kai falanu. Lah baban ora apal ora sama kae. Falanu siap lah. Falanu siap. Dari wah kita berburat. Iku teke sing burak. Kitab disalahno. Masih kitabe burak. Lha aku ora ono kitabe iso maca, Pak. Menedek burak ora ono kitabe. Ya iso maca to ngapal man amila sholiham min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanu fiyanahu. Barang burak di alasan falanu. Lebar wis tuwa khutbah pe pamer sing umum mak wis sing pokok-pokok ae. Alhamdulillah salat terus bar wis. Karo dene khutbah suwi-suwi ku lha opo. Yo enak lho khutbah, dawuh Nabi malah enak. Alamate wong alim ku nak khutbah cepet, nak salat suwi. Dadi enak to khutbah cepet ae. Dadi kok kena sakjane mergo ora iso. Tapi kok diwa alasan jare Nabi alamate ngalim jare Nabi wis mulai cepet salate. Salat suwi diakali, nak maca surat kesuwen ra iso ya sujude sing suwi. Kan gak modal. Dan aku nasib pape darah pali, mereka sujute. Suwe. Ya nasib-nasiban. Juga lewat melarat tuh. Nak nasib pemape jaga zuhud. Nak nasib pemelek jaga ilmu nira baru. Mulane uripe kangen. Wong kan nasib-nasiban tuh sebetulnya. Wong nak nasib lagi ape? Kalau wong alim, mau kitab keliru, wong mesti darani sabkul lisan. Tapi nak kue bener. Pas bener sabkul lisan. Aslinya raiso. Tapi pas bener sajarane. Nak salah dagep tenan. Nak bener sabkul lisan. Tapi nak terkenal ngalim. Nak bener dagep tenanan. Salah sabkul lisan. Kowe penak. Dadi nama lagi apik. Toa kumpul rondo ayu. Nak sing seneng ya dakwah, dakwah. Nak sing ra seneng was mulai katut babon. Oh, nasib penting, nasib penting. Yo, pol nasib. Ben lagi senengi wong ngono, para pejabat darani dakwah, dagem bina, semuanya nasib lagi apik. Tapi nasib elek dagem golek-golek yakin. Tapi sing roh sapa wis terserah pengen ben nggo rame-rame dunya napa. Ya wis ora jelas ya, dadi iku jenenge mimbabi dikril apa? Dikrul ba'di wa iradatil qul kata sawu fi sidri makhdud wa talqin. Dari talqin itu kan semacam buah pisang, buah kurma. Artinya kurma itu kan apa? Daunnya kan besar. Kalau di Indonesia mungkin contohnya apa? Pisang. Nah, sidrin itu mewakili partai apa? Ya, yang daunnya kecil. Jadi itu bukan berarti di surga hanya ada sidri makhdud sama talqin. Lah nang ngono ya enake apa nih suwan? Paham ya? Jadi itu diambil taraf apa ujung sama ujung. Itu ngaji jalalan, ngaji jalan Gus Pak mulai wong ikok kiroati sampai sing juara MTQ. Mulai sing ra iso pidato sampai sing profesi ini. Terus dhewe ya. Mulai sing ra iso pidato sampai sing profesi ini. Ono kabeh. Sing ra jenggoten sampai sing ono kabeh. Ya itu jenenge apa ngambil apa? Orang kok terus ngaji mau wong loro ngono maksudnya. Paham. Sing aku lah iya ora kok terus ngaji wong loro til muga. Dong ya. Udah pinter. Ganjaran kok akeh tenan. Mintro enggak menagi. Just tenan. Pokoknya yakin nek pengiran anak indadoni aktif pokoknya yakin. Ya, jangan menolak orang yang berdoa waktu pagi dan waktu sore. Agak baik torof, nama? Torof. Jadi ya sudah seperti itu. Kayak fala takul laguma ufin. Kalau menyakiti paling ringan ufin saja gak boleh, apalagi yang lebih. Ya kalau ujung dan ujung saja harus, apalagi di tengah-tengahnya. Ya, makanya seperti itu. Cara berpikir seperti itu. Nah makanya ini kalau suwon di sebagian sing ngaji kula kudu anut
ayat ini, tapi sebagian yang lain mungkin ada ayat yang lain yang mungkin jadi manhaj. Dan itu yang menjadi ketakutannya Mbah Mun, bapak saya semua orang alim pasti punya ketakutan seperti ini. Ini ngono tenan, awas kena nyulayani iki neraka tenan. Kita kan dihadapkan dua pilihan yang membingungkan. Nah, ono santri atau umat atau siapa saja yang nakal, dia ingin ngaji misalnya. Wong tuane cerita anak iki nakal. Kita kan dihadapkan dua pilihan. Satu menerima. Nah, cara bapak dia jenenge kiai bengkel. Bengkel. Jenenge kiai iya Marasi. kiai marasi. Wis marasi nak siap nangani cah nakal ya ora usah dadi kiai. Terus ada kiai yang protektif. Kayak balik Tuhan. Karena dia nama ya. Nama jadi golek iku. Nama. Wah, ya elek-elek aku. Padahal sebenarnya apike pas-pasan, tapi kan pikirannya kan apa? Justru apik pas-pasannya itu sekali elek tuntas. Nah, itu problem. Makanya saya termasuk kiai yang enggak setuju kalau saya untuk diri saya sendiri tanpa ingin kritik yang lain. Itu haknya mereka. Sementing sok nak ketemu pangeran tanggung jawab. Misalnya gini, ada pondok, misalnya Gus. Enggak, ini enggak apa-apa, ini urusan publik. Orang salah paham pun. Sementing wanita tanggung jawab ning kersane Allah Subhanahu wa taala. Cara Fatumah nak ngarang kan. Wa hadza madzhabun al-qawahabi. Ini mazhab yang saya siap ketemu Allah. Ukurannya mazhab kan gampang. Kamu berani enggak ketemu Allah dengan mazhab itu? Nah, ada orang yang misalnya pondoknya ingin steril, misalnya pondok unggulan. Syaratnya harus dihafal 10 juz. Terus bisa maca kitab. Penting meneh bayar uang gedung mampus 10 juta. Gayane nomor 3 padahal itu yang penting. Dan ketara ora kedulnya dadi di modus pertama hafal 10 juz. Berperilaku baik, jebule nomor 3. Bayar gedung 10 juta. Sajane sing penting di cara yayasan. Kan kira-kira sing penting itu nomor 3 kira-kira. Aku orang mari ke Udon. Nah itu ya baik, sebaiknya mungkin itu jadi unggulan betul. Artinya iso direli kan, iso direli iso hafal Quran, tamat SD hafal Quran karena bayar ya larang. Terus jenis yang bisa bayar itu artinya kan orang mengkas-mengkis kan. Nah tapi nak santri melarat kan, wong tuane ning Malaysia anak kon mulai ngomong ngaji. Mbak Yuni Rabi mulai apa jadi pelayan. Ribet. Kan rapal-rapal, wis goblok melarat kan rapal-rapal. Lah iki wis cerdas di dia. Sing bina ya tenanan Gus untuk gaji 2 juta ya. Untuk tenanan oleh bina. Wis UMR ya wis ngono. Tapi pertanyaannya, nanti kalau kita ketemu Allah, kemudian sing daftar itu yai kula badhe mondok, kuat kula namung urun gula 2 kilo. Anak kula nggih dereng nate ngaji. Riyen iku geng-gengan wis saniki kepen tobat. Terus kowe iku nak nolak, iku mlebu ayat wala tatrudi ta ora? Jangan menolak orang yang iman. Tapi kalau kamu tidak menolak, kowe kan yo makani guru-guru. Macam-macam. Itu 2 hal yang kita pasti ketemu pangeran ku wedi. Kowe nampa engko nak cah iki dadi ngontaminasi sing bener yo repot. Terus kowe nganggo kaidah darul mafasid muqaddam. Saune ulimu. Problem. Memang ya seninya di dunia. Lho kowe mondok ada ono seleksi yo nak kowe ketemu kiai iso nerangno, ketemu pangeran. Ayo, ketemu kiai iso nerangno. Ketemu pangeran. Tolak. Iku ya umatku, iku ya gaweanku, nek mbok tolak. Alasanmu. Terus kowe piye jantung? Kabeh muni ngene, Gusti, kula gawe santri unggulan. Pangeran jebok sejauh unggulan. Tapi mbok tampa kabeh, kowe ora sadar kapasitas yo kliru, wong utekmu pas-pasan. Kemampuane pondokmu pas-pasan mau wong 50 kok nampa wong 200. Kan yo overload terus. Akhirnya ora ke rumah. Repot Mas. Mau ngono iku ora usah mbok pikir. Engko ketemu pangeran bener di ngono. Cocokan sopan. Ora usah berdebat. Tapi yang jelas saya termasuk orang sing jadi sisa-sisa kesah ning pangeran. Kulo rawani. Ane rawani wis. Ora yo ora mari ora mikir. Bang ini gitu, misalnya ngaji jalan ukurannya apa coba? Sajane perlu ana pelaturan sing oleh belajar tafsir iku sing fikih mapan. Operator iki kena piro? Oh, tereliminir kabeh kan syaratnya orang ngaji tafsir setelah apa? Mabadik tamat kan gitu. Takrib tamat.
Makanya di Al-Azhar itu unik. Ini cerita ya, saya tidak pernah di Al-Azhar tapi sering dapat cerita. Al-Azhar itu karena didirikan para ulama-ulama top. Itu ada misi dakwah gimana? Misalnya orang yang dari Mekah harus hafal Yasin. Dari Indonesia masih harus hafal Yasin. Tapi uniknya yang dari Cina sekedar maca kulhu itu lulus. Mereka dianggap benih-benih hidayah di daerah komunis. Jadi kira-kira kalau kamu punya pondok modern, aturannya harus seperti itu. Misalnya kalau daerah santri ya Sarang, Sedan, misalnya daerah Munib, ya sudahlah harus gini-gini karena ini daerah yang sudah mapan. Tapi kalau aku di santri kok NTT, ya bisa apa? Ya bisa syahadat. Pernah sholat? Belum? Makannya apa? Ya anjing. Nah aku nolak jadi kafir meneh. Nak nompo ya rada kuwatir. Mau nang santriku diwarai yo. Tapi aku yakin nak dalam konteks yang ngene iki, nak tak tolak iku mlebu ayat wala tatrudu. Karena ini awal hidayah di daerahnya dia. Tapi nak koyo Munib tak tolak, Sedan tanpa Munib kan aman. Malah jokono dene masalah kan. Tahu, dong ya. Alhamdulillah itu pinter. Aku maju tenan ngaji maju. Yang penting kita tahu filosofinya pangeran. Pokoknya pangeran dawe, kamu jangan menolak orang yang begini. Makanya kita harus punya ketakutan. Mulane cara kula, kula bukannya memuji bapak saya enggak. Cara kula tetap setuju. Harus selalu ada kiai-kiai yang untuk profil. Syukur-syukur kancanan Gus-gus yang rodok jadab-jadab itu. Di NU itu kan lengkap tuh sebetulnya khazanah kita. Ada kiai yang hanya ngendikan akhlak terus kayak Pak Hamid Pasuruan, ada yang ngendikan makhluk gak baruan. Ada yang nunggu nakal-nakal kalau Gus Mek. Kita itu paling banyak khazanah. Karena ini semuanya umatnya Rasulullah, silakanlah dipimpin macam-macam. Jono sing ngurus bagi pidato Tuhan misalnya, enggak apa-apa. Kalau itu kebaikan. Cuma aku produk lirunya jajar tua bagi Hamid Wir kisah tulisan. Jadi aku tidak bodoh, itu keliru lah. Itu kesalahan terbesar saya dalam hidup. Permana ya? Artinya gini loh kita. Misalnya Gus Afif di pondok unggulan, Kiai Mansur di pondok unggulan. Yang daftar di situ harus sudah hafal Quran 10 juz, harus begini. Kok nolak orang NT itu? Tanpa solusi, kecuali dengan solusi. Aku yakin bisa pengira. Kecuali dengan solusi. Dengan solusi gini Kiai Mansur berhubung pondok wis elit, terus Kiai Mansur eling. Wah, rai ngene iki pasti ngajine Munib. Terus Munib ditelepon. Iki ono santri NTT. Raine mirip mek kowe. Iku ae, ben ngaji mek kowe. Lah soal biayane saya iku tahun pertama aku. Jadi aku ya kepengen dakwah. Terus Afif yang ngono tahun kedua aku nih. Terus Munib isin dhewe ya tahun ketiga. Tapi nak nolak bil kuliah aku yakin dosa. Orang mungkin dosa, aku yakin dosa karena menolak orang yang mau mencari hidayah. Karena nggak mungkin Islam atau fikih membenarkan menolak orang mencari hidayah. Tapi menerima tanpa seleksi dalam konteks modern kan nggak mungkin. Ya, misalnya terus bocah babal kedua terus yang pondok unggulan, suara popo. Lu pernah ini ada seorang keamanan pondok cerita saya. Kebetulan yang nakal ini akhirnya minta perlindungan saya tak. Hasil dia mondok ijek dua sisa whisky. Kita tahu ibu aman. Nah ini kok ada whisky? Oh sisa dulu. Jadi dia berangkat ijek gowo. Lah sisa ada itu gue kenangan. Akhirnya ya aku deh kebijakan yuk. Ya ini misalnya seperti itu. Jadi pengalaman keamanan pondok itu yang macam-macam. Ada yang lucu lagi di pondok besar itu kalau sudah di stasiun tuh, sing cawe itu jilbaban, itu ya kadang sudah celananan kau. Ditakok soal ungkep tuh sudah lama, mumpung keluar. Ya Jakarta santai. Dan keamanannya di sana nanti untuk stasiun nanti itu. Nah ini cerita. Misalnya seperti itu, kesalahan seperti itu lalu Anda boyong terjadi ke habitatnya lagi dan salah lagi. Kowe kira-kira disalahno pengirannya. Tetap disalah. Makanya ini kan berat-berat kiai ngadepi pangeran itu melarang menolak siapapun yang ingin daya. Makanya ini kan masalah, makanya ini PR ya. Kadang-kadang pondok modern itu berlebihan dalam mengimani disiplin. Tapi kita ini kan harusnya mengimani hukumnya Allah Rasul, yaitu tidak boleh menolak.
Nah, tapi kita kan ingin meroteksi santri kita juga. Misalnya bocah terlalu nakal kok nang nulari, wong virus itu nulari. Sing soleh virus ramandi. Maksudnya ramadi gampang nulari. Sing nakal Gampang. nah akhirnya kiai tinggal gue itu ada rumah fasid tapi nak cara aku Gus tetap butuh urun solusi. Dan itu kalau di NU kan gampang. Beberapa Gus Jawa Timur jadab-jadab kan spesial ngurusi. Saya ngomong-ngomong itu dulu di Jawa Barat ada siapa? Kianom Gus. Yang Sing Suralaya gitu. Artinya gini, Allah kan menyediakan. Kalau pondok fikih kan nggak mungkin terima seperti itu. Ya sudah pasaran Bang. Apa saya diumumno munib? Lho ya turunan. Lho ya turunan. Ya nak sanggup urunan kau ya. Ya pondok mental. Jadi kau tetap nakal nih konangan masyarakat. Lu delok sik kiai itu. Jadi suanten. Santri darah mirip kiai ini suanten. Ya guys, setuju ya? Karena iya dibiayai. siap nih. Jadi menurut saya ini penting saya utarakan. Tapi yang jelas supaya kita tidak terlalu mengagumi pondok-pondok modern yang mengumpulkan unggulan. Karena nanti kalau itu jadi filosofi masif, itu umat terbengkalai. Karena tempat pengajian tertutup. Makanya menurut saya semua kiai harus punya pengajian ini. Terutama yang alim-alim. Karena kalau ditamu di pondok tidak mungkin. Karena takut tadi virusnya tadi. Makanya menurut saya setuju ya kiai alim harus punya pengajian. Makanya saya tidak lama ada bangun yang punya pengajian. Gus-gus ya punya. Dulu kiai di Semarang ada Pak Haris Sedako ya punya. Hampir semuanya kan udah punya pengajian. Ini kan jagani orang yang macam-macam. Mulai sing hafal Quran sampai tadi sing kira-kira hati. Uang ngutangi uang sampai sing kebulet. Ora di bojo sampai bojone loro telu ora kabeh. Macam sing meh pegatan nganti meh wayo ngono lho. Ya iku mau tarafail eli. Aqimis shalat apa? Tarafail nahari wa zulafam minal lail. Paham ya? Terus ini penting sekali. Yang penting jangan menolak. Kalimatnya apa? Jangan menolak. Kalau dibajuri lebih ekstrim lagi. Dibajuri itu contohnya gini, contoh murtad ya. Ada seorang kiai atau tokoh siapa saja itu menjadi kafir. Gak terima tanggung-tanggung. Kan orang percaya dulu nih bab mandi wajib. Kenapa? Mandi wajib. Bajuri ya aneh, bab murtad kok dilebok nang mandi wajib. Ulama ya aneh. Lah kula ya roh, yen kula wong alim mesti aku bolak-balik. Kira usah mamang tenan to ora. Tak ora percaya dulu. Kandhanane kok angel. Marane bab wajib mandi. Jadi gini kan, termasuk mayu jibul gusla kan al kafir ida aslam. Kenapa al kafir ida aslam? Itu dawai takrib, ya takrib fatul qorib. Ya ayo, ngerti itu takrib? Zaman jatuh. Nani siar ya rapo. Dan mereka kajarannya loro Gus malah. Siar apa? Mereka kan ibadah. Ayo mana? Ini tenan ya. Misalnya kan diantara mayu jibul husla kan iltiqaul fitanen jelas ya kan. Macam-macam lah diantara mayu jibul husla ya. Iltiqaul fitanen terus apa? Junub macam-macam lah. Nah diantaranya itu al kafiru ida aslam. Orang kafir kalau masih. Itu kata kitab takrib. Makanya syarah itu penting. Sebetulnya kitab itu agak salah. Fatwa itu agak salah. Salahnya begini kata Bajuri. Kowe ora usah melok-melok nyalahno. Ruwono ya omongan. Aja komuni gak sopan. Malah keliru nek diterangno. Sopan goblok yo keliru aneh-aneh. Logikanya ngene lho, Gus. Ada orang kafir. Ya misalnya Zaid itu kafir. Terus bilang ke saya gini, "Gus, saya mau masuk Islam." Ya kan? Sekarang jam berapa ini? Jam 12:30 pas ini ya. Ruwono tenan ini jam 1 pas. Gus, saya masuk Islam. Terus saya bilang gini, "Zaid, kamu mandi dulu baru nanti saya ajarin syahadat." Maka saya ini malah menjadi murtad. Paham ya? Karena saya membiarkan dia sekian menit tetap berstatus kafir yang saya bisa menghilangkan saat itu juga. Makanya benar kalau fatwa itu benar Islam taufik dari awal kan. Kalau ada orang ingin masuk Islam maka harus kamu syahadatkan fauron apa? Fauron. Jelas ya? Bahkan nyuguhin teh aja saya tidak boleh. Bila perlu ngadeg-ngadegan Gus. Saya tak mau syahadat. Raiso Arab Jawa lah. Ya pangeran sapa? Allah. Ya serana pangeran kecuali udah ada Tuhan selain Allah dan suhunya Muhammad ada harus ngadeg-ngadegan lah.
Enggak boleh disugoi teh, mana saya tahu kok rokok sih. Karena apa mana kenalan, jadi nanti yang budi, Pulau Bali, pun kapan rawuhe, wah mau malah haram sudut langit. Karena tadi kamu menurut cara pandang Imam Bajuri ini, ya kamu menurut cara pandang Imam Bajuri ini membiarkan dia dalam keadaan kafir yang kamu bisa menghilangkan saat itu juga. Lah iya kalau kondisinya normal ya Mansur, bar mandi jauh urip. Lah nek pas mandi kepleset. Terus mati. Dia mati kafir apa Islam? Kafir. Kafir. Penyebabnya sapa? Kiai. Dong. Ya pinter lah. Wah pinter dhewe. Paham guys? Maka ilmu itu makanya kata Bajuri sebetulnya tidak usah dibahas kafir masuk Islam. Karena mandi itu tidak penting. Maksudnya Imam Bajuri itu menyesalkan kenapa itu dibabkan. Takutnya menjadi gerakan. Sekarang kan banyak orang yang salah paham. Nah, orang kafir masuk Islam konadus itu salah. Sebenarnya yang benar itu diislamkan dulu. Gosok jadi salah. Nanti gak apa-apa tetap mandi. Seminggu ada prosesi gak apa-apa. Tapi prosesi gaya-gayanan toh disyuting terus viral. Ya pokoknya gaya-gayanan toh. Tapi tetap proses Islam. Ya coba. Seseorang mau masuk Islam itu ketika prosesi di masjid apa sebelumnya ada yang mengajari? Oh tetap sebelumnya ada mengajari. Yang prosesi itu sekarang seremonial ya. Tetap dene nyuwun sewu. Saya punya banyak teman yang masuk Islam. Meskipun yang mensyahadatkan saya, tak takoi kenapa dia Islam? Pacar saya orang Islam. Rata-rata yang terjadi di kampus apa? Dia enggak? Kiai mau gaya-gayaan di syuting di masjid terus viral. Ya aku takut. Pertama dia seneng Islam itu gara-gara pacaran atau gara-gara kiai? Pacaran itu teman kerja. Tapi orang kalau pacaran cerita aja. Enggak jawab aja jujur. Yang menjadikan dia Islam kadang pacar, teman kerja, macam-macam. Nah, ketika dia sudah ikrar dengan syahadat meskipun bahasa Indonesia, itu sebenarnya sudah Islam. Nah, kemudian ada kultur ya. Kultur tadi di masjid diviralkan, terus prosesi syahadat itu namanya prosesi kan. Nah prosesi Islam itu agar mulai ikrar nah Allah pangeran yaitu dimulai. Nah jika yang pertama ini kok kemudian ngopi riyen atau kenalan riyen ngapunten gitu ya nanti yang putih wah sama. Nah saya berkali-kali ngajar gitu di kajian di Kudus di mana-mana. Kan aku pengen analogi dalam kehidupan nyata itu gini. Ono wong nggak kecelakaan, neng dalam kecelakaan. Pas toha itu pasti itu katoan cekak. Seprapat ya kan yo isin mubalek katoan cekak kok. Ape nulungi wong loro. Paham ya kecelakaan. Terus dia nek lambenan sik, sarungan sik, serbanan sik lagi nulung. Mergo dene iki ya. Kira-kira salahno pangeran to. Kelakuan ngono iku lho, salahno. Enggak jawab. Salah. Disalahno karena ini kecelakaan harus langsung. Meskipun Pak mubalek lagi. Seprapat ya maksud. Iki sentimen betul. Orang tahu baju aja. Seberapa tuh? Seberapa cekak elek. Jadi cara pangeran, kira-kira tuh senajan terong kelambinan wajib nulung langsung pom-pom. Wajib ora oleh. Nah kalau masalah kecelakaan saja wajib fauron, apalagi ini kekafiran, maka harus dihilangkan secara fauron. Dong ya? Ya, pinter. Makanya adat mandi dulu, apalagi seminggu lagi nanti prosesi di masjid, nunggu wartawan tambah buyute salah ini. Berarti mau salah buyute salah. Yo kapan-kapan anak kancamu kafir masuk Islam, bisa ndek sakal senajan to nganggo bahasa Indonesia sih susah. Nanti setelah itu ada kesunatan-kesunatan kecil kalau di kompon, mandi terus seremonial, terus dia diundang. Terus disote, terus kisah duduk ngarep sing poha muni alhamdulillah jatuh ngarep. Terus awalnya demo. Lah sing viral sing iku akhirnya. Ya Tuhan telah mengislamkan. Apa waris lho. Ya tapi kira usah drengki ku rezeki. Tapi tetap hukum ini harus dihilangkan faul. Oh jadi kau oleh kan kau najis sih ora oleh. Paham ya? Nah kalau dalam kasus Sayyidina Umar misalnya ada orang bantah, tapi zaman Sayyidina Umar kok sama adiknya Gus ya? Kan itu kan dia masuk rumahnya seseorang yang adiknya, yang baca Quran itu adiknya kan tuh. Cuma adiknya tukarannya BIP nih Gus, gelute itu apa IP deh, obab IP.
jenis ahli gelut. Nah, gelut karena si Khobab itu mempertahankan supaya Umar gak langsung megang apa? Ya mushaf lampiran ya zaman itu menorong terjilid namanya kan hanya beberapa lampiran sing toha ma anzalna alaikal qur'ana listasqa. Nah, itu kasusnya beda. Jadi ada perdebatan. Ada perdebatan terus si Umar ini belum mau masuk Islam terus kata adiknya, "Ini kitab suci, kalau kamu ingin megang, kamu harus mandi." Pas itu kan Umar belum niatan masuk Islam. Jadi itu beda kasusnya aja. Bila dipakai hukum. Tapi nyatanya adiknya Umar nyuruh mandi dari Umar nggak niat masuk Islam. Cuma adiknya penasaran itu lempiran apa? Karena adiknya ini lempiran suci yang harus dipegang orang suci. Makanya kamu mandi dulu. Akhirnya Umar ya nurut gitu. Atus deh. Orang atus moco kan gitu. Barang moco terus tadi nangis ya mereka. Ini nggak mungkin karangan manusia toha. Misalnya ada Quran. Terus masuk Islam. Jadi ya sudah. Jadi saya ulang lagi ya. Jadi seremonial itu seon, masuk Islam itu seon akhir. Jadi keliru kalau apalagi masuk Islam kok berseksinakan tidak harus sekarang, apa? Harus sekarang. Soal nanti seremonial acara bisa mau mandi dulu kayak mau disaksikan terus macam-macam lah. Foto hanya rebani semua alafe macam-macam terserah. Malah namanya apa? Dia ini lumung. Ya sebenarnya memang ewe bangunnya. Jadi hukumnya pangeran cekel ya. Jadi ben wong kulino pinter. Karena jangan menolak. Nah, jangan menolak kelas-kelasan. Ada yang fauron, ada yang taruh. Iya. Makanya saya mohon sekali lah. Meskipun kita kagum pondok-pondok unggulan yang steril, yang semuanya hafal Quran, semuanya ahli fikih atau semuanya apa-apa. Itu hukum yang diciptakan teknik modern. Tapi orang hukumnya Allah sampai Rasul. Nah hukumnya Allah Rasul jangan menolak orang yang ingin baik. Nah, soal kamu protektif karena takut ada anak nakal ya sudah kita taruh khusus ya kita ngambil kemurahannya pangeran kita tidak sanggup tapi jangan motifnya menolak karena kalau ini menolak nanti kamu ngadepi pangeran ini ya umatnya Kanjeng Nabi. Makanya solusinya tadi pondok-pondok yang menangani capreman harus kita dukung. Saya masih punya azam kebetulan dengan anaknya Mbak Karno. Saya di beberapa ya masih kenal Gus-Gus sing jadab-jadab ning Pasuruan aku ya kenal sing bala-balane bapak dia kenal Gus. Nah, kalau nu kenal Kiai Wali ya akeh Kiai Mubalek ya. Kiai Mubalek terbatas ya. Gak biru-biru. Biru-biru, parah lah. Kiai alim ya akeh. Kiai ya sak tulisan. Kiai Wali aku kenal ya akeh, Kiai sing ngurus nakal ya akeh. Kiai Mubalek beberapa kenal. Ya beberapa ada lah. Aku enggak boleh banyak-banyak ya kenal ini orang oleh akeh. Ya saya ulang lagi jangan sampai kita ngalami penuh lagi. Melanirian di salah satu madrasah, di kenangan saya itu bagus. Dulu di Sarang itu, masyhur karena ada kiai namanya Ki Fakih, Kiai Mis. Ki Fakih, kerana Bayi Imam, Kiai Pondok Mis. Itu ngene, bocah-bocah nganti iku Kiai Mansur, tiga nakalan, tiga dalil. Jadi misalnya Toha kok gak mau hafadhah di dunia, gak munggah kan? Kita koi, nak gak munggah ning ndi, Cung? Teng terminal kok, sowan mondok ya ra munggah. Itu langsung diubah no. Mergo wedi dadi wong dalan. Nah, dadi wong dalan aku ora kedosan. Itu beliau cerita sendiri ke saya. Nah, sing muni ku lugu misalnya. Lugu. Nah, orang munggah piye, Cuk? Nggih baleni, Bang. Tambah ra munggah. Karena tidak wajib mensafaati ya, Pak. Kalau dalam konteks Toha kan liar tadi ya. Toha umpama loh, atau Toha sing umpama loh, yang umpama bukan. Akhirnya apa, Pak? Bocah-bocah ngerti. Ngene kok, agar sing ra mukabadah nggih Mas. Cocokan, Pak Adus wan fakir. Akhirnya cara pulau sopan. Ono apa, Cung? Teng terminal apa? Munggah kan. Karena kiai itu mesti wedi loh, nabi balik, wong balik dengan Natal. Artinya gini, apapun misalnya semua pondok tentu punya khasan masing-masing. Tapi kita harus mendengar semua kemungkinan.